Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла, дерриге. Вежарий, цкъа минотан собар делаш, вай хьаллетор ду шун куьйгаш, иншаллахӀ. Цкъа ссылка цхьаццачарна сатесна, чубаха гӀерташ варца. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша вогӀийла, Ӏабдул-Малик. Марша вогӀийла. Ферлес, со некъахь ву, некъахь нисвелла со, хӀинца некъахь ву, дукха хан йоцуш хьан новкъа. Мел хьожуш хир ву тӀаккха делахь, да. Проблема яц. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, кӀентий. ХӀун деш ду шу, хӀун хьал ду, магош паргӀат? Ма хаза вовшах кхетта шу. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша вогӀийла, Мувахьид. АлхьамдулиллахӀ, тоьар ду тхо, хӀун ду вайгахь? АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ реза хуьлда. ВаллахӀи, хазахетий аш тхуна и чат дина. ЧӀогӀа самукъа долу, алхьамдулиллахӀ. ХӀун ду вайга ваша, хатта мел везар ма ву? АлхьамдулиллахӀ, хӀокху дӀа хан йоккхуш ду, Мувахьид, хӀара ду аьлла хӀума дац, Далла хастам. ХӀокху хьолехь вай дитарна. Тахана баккхийнаш чубер буй, самуш? Чубер бу, Мувахьид, хӀинца, дукха ца Ӏаш чубер бу уьш, иншаллахӀ. ВаллахӀи, дика-м хир дара, цхьацца хаттар дер дара со кхуза йолу цхьа раскол яц, непонятка. ВаллахӀи, АллахӀ чӀогӀа последнее время сан заметить дина, чӀогӀа. Ва Ӏалайкум салам. ХӀуманна вайн иштта цхьа ши барг хьабийлуш бу цо, хӀунца тӀаьхьара долу хьал дац цунах лаьцна. АллахӀ Дала массарна а хьабеллийтойла и ши бӀаьрг, бакъонна тӀехь, нийсонна тӀехь, массо а стаг нисвойла вай АллахӀ Дала. Амин, я АллахӀ. Амин, амин. Абдулла, цхьа ала лууш вара. Шаьрга марша догӀийла шу шадерш. Муха ду шу, хьал ди лераме вежарий? АллахӀ къинхетам бойла вайх кху дуьненахь, цу эхартахь. Амин. Амин, я АллахӀ. Абдулла, марша вогӀийла. Хьо волу, Абдул-Малик, ахь цуьнга салам даийтинера ас хьуна, жоп делара хьуна цунна. Хьалха язйийр ю-кх ахь соьга. ХӀа, Абдулла, хьоьга вистхила лууш вара со, юха ца нисделира, занятый волуш, но обязательно связи вер ву хьо со, Дала мукъ лахь, Абдулла. Цхьа хӀумаш дара хьоьга хатта еш. Дала мукъ лахь, вистхир ву шу. Джамбулат чу ви. Джамбулат, ассаламу Ӏалайкум, марша вогӀийла. Аравелла, Иван, эзам сож. Ва Ӏалайкум салам. Бейбарс хьалатун оцун, это бала, дӀаваха ма цун тоже. Эц хьалатур ю вай вежарий массеран микрофонаш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вежарий, марша догӀийла дерриге, Дала беркате дӀайогӀуьйтийла вай буьйса. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делера салам, маршалла хуьлда. Амин. Орда хьан чу вен, марша войла хьо, Орда. Орда, Орда. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, муха ду шу, муха ду хьал ди? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АлхьамдулиллахӀ. Вежарий, ассаламу Ӏалайкум. Аш со чувелла олуш я дон цхьамма телефон хьатоьхнера соьга срочно. Цундела юкъа ваьллера шуна. Марша вогӀийла, марша вогӀийла, Джамбулат. Дела марша вогӀийла. Джамбулат, марша вогӀийла хьо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вай, Делан салам-маршалла хуьлда шу, массо а марша догӀийла, вежарий. Со, Дала мукъ лахь, цхьа хьо юкъара, хӀара Ӏадат хьалаьцна дела, хӀара съезд хилли, цхьа юкъара ца волуш мелла а шу хеттаршна жоьпаш дала, кху чу ваха хьожу со делахь, тӀаьхьа-тӀаьхьа гӀуллакхаш сан дукхох хуьлу. ТӀаккха вай болийна цхьа боккха болх бу, цундела сан тӀейогӀу заманашкахь иштта веха хьалха санна чохь Ӏойла хир дац шуна, делахь доцца шу хаттаршна наггахь жоп луш. Чу вогӀуш хир ву со, сайн ницкъ гӀашей тера. Вай белхаш ца бича, вай вовшах дагадовла, вовшах догӀуна, вайн девзаш дерг довзийта, иза чӀогӀа важно ду, делахь хӀинца практически белхаш, даже алсам хир бу вай. Цундела къинтӀера довла, цхьа деха къамелаш деш хьалха санна аьтто ца хила там бу шуна со. Жамбулат, дийцан прогресс, хӀума хӀун ду вай цигахь? Керла юкъадаьлла, хьалха цхьа ала юкъавала веза бохуш, цига юкъавалар ца нисделар ма цунах. Селхана чохь хилларг ца дуьйцу ахь, Вахид? Нийсо яра те, хӀун яра? Цхьана группа чохь дистхилла бахара шу, и дийгав цаьрца. Запись аьтто ца хилла, аьтто ца хилла бохург хабар ду. ХӀоцунах цхьана дашах бахьана а дина, и тайпа дешнаш. И дуьйцуш лаьттачохь шегара дуккха хьахазош ма ву иза, словоблудие литературный дош ду догӀуна. Хийла цуьнга нохчийн гӀиллакхехь догӀуш дац аьлла. Хийла нохчийн гӀиллакхехь ца догӀуш дац. Хьаяккха, хьаяккха, хӀун аьлла, хӀорш иштта бу бохуша, тӀехь доцурш кхухкуш. Бакъдийча, со цец ца волу хӀунда аьлча, суна ахь яд бевза дукха хан ю ас, цунна хьокъехь сайна ца магийтина, и хӀумаш цхьанне хьокъехь ца магийтина, и волчу хьошалгӀа чохь волуш а догӀуна, стаг ши дош тӀекӀел ала вуьту стаг вац иза ма-дарра дийцина. ТӀаккха иза неуважение к другой личности, иштта шеца йолуш стаг ву иза, цкъа массо а хенахь адамаш шегала а догӀуш. ТӀаккха шега цхьа хаттар дича догӀуна, я цхьамма дохьуш вахана вара со цига, ма-дарра дийцича, цу чохь дуккха теш бу хилла. И шена тӀедаьхьнарг шега вахдийта ца витарх со догӀуна. Ши дош тӀекӀел аьлла а даьлла, юкъа а оьккху цхьана сахьтехь догӀуна, монолог дӀайолало цо. Юха собар де, делахь хӀинца дика ду, аса хьадаьхьнарг дӀадийций аса аьлла, ши дош юха тӀекӀел ала ца вуьтуш. И ду гӀиллакх ца хилар догӀуна. ТӀаккха аса оговориться дина долу. Иза президент Украины Владимир Путин боху, иза оговорка ю, украинчунна а шайна а гуш ду, цунах боьлуш Ӏаш бу уьш. ХӀара стаг а догӀуна цкъа хӀара даш тӀехь гал ца ваьлча санна, жима ма вац, воккха ма ву иза догӀуна. Иза юха вырезать дина, шен сторис чу кхуьйсуш, кхидеш а. Цунах суна зе хилахь, цунах зе дан гӀерташ, и хӀума лелош, ас цуьнга яздинера шега догӀуна, делахь ахь яц, жима а вацара хьо. Цхьа хьо суна зе дан воллим гайтинера ахь догӀуна. Дика ду хьоьга, кхин зе ца далуш и доцург догӀуна. Хьайн мулкъ чу кхийса мегар ду ма аьлла. Сема вало гӀиллакх дац хьоьга аьлла, юха иштта и дежурный хӀума ду цунах гӀиллакх дац олуш. Делахь соьгахь ахь чукхоьссина йолу хӀуманах велар гӀиллакх дац, дацахь и гӀиллакх бакъдийча догӀуна. Сайн хез-хезарш хьох лаьцна ду, наха дуьйцурш, бакъдерш а ду, царна юкъахь бакъ доцурш а ду, уьш чу а кхуьйсуш, и гӀиллакх-м делахь дац хьуна соьгахь, хьуна дуьтур ду аса и гӀиллакх аьлла, иштта дӀадерзийра ас цуьнга иза. Ну, сийсара кхин цкъа хӀокхул хьалха дага ма догӀу вайн цара, кху дира догӀуна. ШозлагӀа чу ваьлла вара со догӀуна. Всё, ахь яц догӀуна, дӀа ара ваккха, цуьнга къамел дала ца деза аьлла хета шена аьлла, и хӀума ди цара, со бакъдийча чу кхин баш шовкъ йолуш вахана а вацара, наха дехар дина, Жамбулат, хьо вуьйцу цу чохь догӀуна, шу агӀо юьйцу, аша лелош болу болх буьйцу, валлахӀи, вистхилахь аьлла, царна дехар дина цига чу вахана вара. ХӀокхул тӀаьхьа гӀур ву аьлча, гӀур вацара хьан, эттехьа а. И цуьнга барт бе бохуш болу нахе дӀахазийта а бохуш аса. Шайна тӀевеана волу тагана и гӀиллакхаш хӀиттош болу нахаца хӀун барт бе боху аша, суна ца хаьа догӀуна. Обычно барт бан мегаш дац, шу тӀе а дахана, вахьа а хевшина, дистхилла, иштта шайна така а мел олуш суна. Со-м вахана, тӀаккха ша тӀе ца витира бохуш, эш буьту догӀуна, тӀе а витина. Делахь а кхуьй и ван везачуьнга ваша ца веача, ма вола аьлла, цхьа меттиг бу цуьнга догӀу, цхьанна меттехь цуьнга ма вола аьлла меттиг бац, иза нийса ду иза догӀу. Хьо кхаанна юкъахь цхьа хӀума лелош хилча, кхуьй ван везачуьнга и шиъ вогӀуш ца хилча, и вар иза нийса дац догӀу. ХӀума, и хӀума тахана цунах ловзар даьккхина, цу накъосташца дуьйцург дуьйцуш догӀу. Барт безаш бац и нах, барт безаш балахьара шайн таг тӀе ван меттиг дуьтур бара, баганаш а ца етташ. ЖӀаьлин гӀиллакх ду керта веана таге догӀу летар. Иштта шайн керта веача догӀу цара, цу чуьра ара муха ваьккхи, суна гуш ду цу кхин цу чу гӀур вуй аьлча, гӀур вац, аьттехьа гӀур вац, аса соьга и хабарш хи. ТӀе ма кхехьа догӀу. Шайна тӀе вала ахь догӀу, тагана тӀе ван меттиг бита беза догӀу. Хабарца а дита деза, гӀиллакхаца а, леларца а дита деза догӀу. ТӀаккха политический къовсамаш иза доккха хӀума дац, уьш дийца йиш йолуш ду вай вахаршна. Ну, уьш дийца хьо тӀе вахча хьоьга догӀу. ЖӀаьла санна хьоьга летар а болуш догӀу, метте адам гӀур дац. Иштта и ду цунах дерг ала. Джамбулат. Иза ду тӀаккха Ламаев Мусас тахана арадаьккхина хабар, пачхьалкх ягӀаьрча бу, новкъарло ю бохуш. ХӀокху тобанна и хӀумаш дийцар, оха еш новкъарлонаш яц, оха тхайга болуш болу болх бара беш. Тахана оха бинчу белхан жамӀаш хилла, уже конкретно хила результат йолуш, ваханаш еш болх беш бу аьлла, церан лакхарчу Ӏедало къамел динчул тӀаьхьа, хӀинца цара деш долу къамело, хьалха тхуна бехке дохкуш долу хӀумаш дарий, пачхьалкх гӀуллакх дӀа ца догӀу бохуш. И шайгахула ца дахча, царна пачхьалкх гӀуллакх бен башха даций, церан шайн личный амбицеш тӀехула, иза цара кхин цкъа хьагайти ду хьуна, хӀунда аьлча тахана хӀара гӀуш долу гӀуллакх вай массарна а хир долуш ма дуй, и дохо шайга и дохо лахь ду хьуна, и дохо шайн ницкъ кхоччург деш бу уьш, юха цу тӀе мотт бетташ бу уьш, хӀорш радикалаш бу шуна, кхин бу шуна бохуш. ЧӀогӀа осал амалш ю цара шайгара гойтуш еш. Дала мукъалахь, и нах а вайна кхин бийцарх са яц, нах ша болчу бита а битина, вай ваьш белхаш хьабийр болуш бу. Доккха мо ду гӀайгӀа, я тхой царна голосовой, каждый голосовой чу мел волаг, барт байш, тӀехвайш царна олу, вай а ву болчаьрга. Церан чу олий, цаьрга олуш хезаш вац-кх цхьа а, обычный народ вай юкъе. Цаьрга ца олу иштта, вайна тӀедуьйла я вайца барт бе, вай дукха массаьрца барт бан дезаш. И беш лаьттачхьана, и тӀелоцуш а боцучхьана цара. Кхин а схьа Джамбулат арадацар хьуна, барт байта оцу хӀуманна тӀехь. Сайга далуш дерг дира ас. Селхана ас хьалатвалча микрофон, меллаша сан микрофон дӀаейира. Кхин оцу чу ца вахана ас, иншаллахӀ, чӀогӀа йина хьуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Марша гӀо. Ва Ӏалайкум салам. Ва Ӏалайкум ассалам. КӀентий, вай хьалха цхьа дийцар-кх, цӀа кхаччалц йолу заман Ӏадвита мегар дацара бохуш. Даимна и дара-кх дуьйцуш, хӀунда аьлча цхьа вай къоман гӀуллакх, вай пачхьалкхан гӀуллакх дийца Ӏадвитийша и бохуш. ХӀинца къоман гӀуллакх, пачхьалкхан гӀуллакх шаьш дуьйцур ду, хьаьнца дуьйцур ду, билгал а даьккхина оцу Украинехь. Вай къомана, вай къоман гӀуллакх дуьйцуш, хьаннал цхьаъ хилча мегаш ду, я билгалваьккхина Закаев хилча мегаш ду. Нагахь санна и цуьнгара а доцуш, кхечуьнгара хилча и мегаш делахь, хӀинца кхечаьрца шаьш бийр бу боху цара и болх. Но цуьнгара, цуьнан санна беш бу бохуш тӀелаьцна хиллехь, тӀаккха-м вай новкъарло йийр яцара, цуьнца и беш бан ма бацара и бакъдерг дийцича. Ткъа хӀинца хӀокхуьнца и бийриг хилчи, тӀаккха и хӀунда ца мега вайна? Вай къоман гӀуллакх ма дарий вайна важный. ТӀаккха шаьш хьаьнца дийца кийча ду, оцу Украинехь болчара хьахаийтина и. ТӀаккха хӀун дала хьовсур ду-кх вай? ТӀаккха кху муьрехь новкъарлонаш ца еш, Ӏад Ӏан везаш верг мила ву, шайна хаа деза нехан сий тӀе а ца кхийдаш, нахана тӀехь харц цӀераш а ца кхухкуш, нахана тӀехь бухтанаш а ца деш. ТӀаккха Дала мукъалахь, цхьанне дена тӀехь бухтанаш дийр дац вай, йоцу цӀераш а кхухкур яц. Вай ца кхоьхкинчохь суна тӀехь кхоьллина йоцу цӀе, ирча эхь ду суна тӀехь цара мел дийцинарг. ТӀаккха дийцинчух хӀоранна жоп дала дезар ду цхьана дийнахь. И амалш вай цкъа а хилла яц вай юкъахь ду, и дуьйцуш суна ца хеза, вай чат чохь ца дийцина и тайпа хӀума. Я дуьйцуьйтур дац Дала мукъалахь. Ну, хӀинца Украинехь долу Ӏедало гайтина-кх, болх хьаьнца бан лаьа шайна. ТӀаккха пачхьалкх бух дӀабаккха гӀерташ дац, пачхьалкх керъерзо, юха керъяло гӀерташ ду-кх вай Дала мукъалахь. Дала хӀаллаквойла къомана а, махкана а ямарт хила гӀерташ верг. АллахӀа хӀаллаквина дӀаваккхийла и мила велахь. Амин, амин. И да, к сожалению. Массо а хӀума АллахӀа гайташ ма ду и последнее время. хьан хӀун леладо, хьан хӀун дийца. Валлахь, тахана тхайн ницкъ мел кхочу а массо а агӀор барт бан нийсо ян гӀерта шай. Дехкира, ну, бисмиллахь, дитина вай и гӀуллакх уже. Кхин мел дерг Аллахь кара ду иза. Цо ша нийса дер ду, со цхьанне царах лийш вац, ну, селхана сайн гӀоттаелла кепа суна хаза ца хетира. Поэтому кхин Ӏаддита деза кхин гӀуллакх. Вежарий, вежарий. Барт, барт, барт олу, барт нийсонан тӀехь бан еш яц. ТӀаккха цаьрга цхьаммо ца олу, масала, хӀинца Жамбулатиг цаьрга санна, барт бахьараш, барт бахьараш, потому что ша верг ийза луш, тӀаккха уьш бехке бу, баккхий бу бохуш, Ӏаш бу. Масала, аса цхьа пост чукхоьссинчу хенахь, аса хьалха а элира, уьш язъеш, Жамбулат врал всегда бохуш. И къамел, иш коммент язъеш ву и Муса. Ас боху, где он врал? Вот и расследование йина йолу барт маршоно. Ши кӀант вара цигахь, ши племянник вара, Жамбулатца утаить дира, настоятельно опубликовать йира цара. Вот на этом он врал, он должен был высказать шен хилла йолу решение. Массарна хаа хоуьйтуш аьлла. ТӀаккха цхьа вообще дац, цаьрца барт никогда хир бац, потому что у них такие амбиции, как у, тхо даккхий ду, шу кегий ду боху, ду цара лелош дерг. ХьагӀ ю цаьргахь, конкретно хьагӀ ю. Вот. ТӀаккха шайга дагахь дерг цара хьаэли, мажош дӀа а еш, хӀунда де аьлла. Вот этим видно, что они абсолютно не хотят вообще дать, чтобы у нас хотя бы были бы минимальные законы шариата и так далее на нашей республике, вай пачхьалкхехь. И шайн, и западный образ жизни ю царна езаш. Суна ца еза, Аллаху аълам. Абдулла, насчёт и публикации расследования. Ахь яц хӀинца тахана публиковать цара эш биттар ду бах, иза эш биттар ма дац, иза барт ларбар ду иза догӀна. Кхичара я публиковать хӀинца тахана йина йоццушехь догӀна, вай пачхьалкх вукху нахала даьккхина бохуш, цкъа и мохь битти цара догӀна. И публиковать йина йоццушехь, йинехьара цара муха, хета муха дуьйцур дацара хӀинца. Хоьттина, хьала хоьттина дац тӀом баьлла. ТӀаккха цу хенахь аса и жоьпалла сайна тӀе а ца лоцуш. Ну, пачхьалкх, Европера пачхьалкхашкара 10 пачхьалкхара догӀна, вай нохчий догӀна, лераме болу нах хьа а балийна, гулбина. Цигахь действительно ву-кх, меттехь оцу Ӏаяд догӀна, йиши кӀант ву, кхин берш ву догӀна. Цу чохь царна гина ю иза 6-7 сахьтехь догӀна, и царна и йина йолу ша расследование догӀна, дӀайийцина ю. Царах лачкъийна яц и лично догӀна. ТӀаккха и шайга хӀинца суна хьагайта деза расследование бах. С документами, с проекцией на экран догӀна, массо а документ вахьадуш поэтапно. Шайн лахьа цига запись а йиш яра церан иза догӀна, дӀайийцина ю иза догӀна. И массо а дӀадийцинчул тӀаьхьа цигахь дукха болчара догӀна, хӀара нахала даккха мегар дац аьлла, вай нохчийн къоман юкъара лерамечу наха догӀна, иштта сацийна дара иза догӀна хетахь. Цундела эш цхьана а ца биттина, хӀума дустар ма дуй, бусалба динехь шарӀехь дерг догӀна. Цунах пайда, зе дустар, и цу хенахь нахана тӀедаккхар, вайна тӀедаьлла ма ца Ӏа иза догӀна, зенех а хетта догӀна, дитина ду иза догӀна. ХӀинца хӀара хӀума хир дуй хууш, цхьа барт байта шу кхо Ӏедал, цхьа а Ӏедал дац шу догӀна, кхо Ӏедал хуьлуш дац, Ӏедал цхьаъ хуьлуш ду. Аша шу юха ца довлахь догӀна, аша нах бийлош бу кхунах. Кхана хӀинца таханара хоьттина долу хьал хӀуттур дуй хууш, хӀара нах хӀокху Ӏедалш воспринять бийр баций хууш, дийцина дара цаьрга хетахь. ХӀинца тахана 6 шо дели, бой хӀинца воспринимать бан ма ца бо догӀна. ХӀунда ца бо, хӀокхара лелош дерг Ӏовдал дуй, политиках жима кхеча волчу стагана гуш ду догӀна. Цкъа а цунах результат хир яций, я хила йиш яций, цу хенахь жима политикех кхетам болчунна гуш хӀума дара иза догӀна. ХӀокху дуьненца вай цхьа юкъаметтиг устраивать гӀерташ делахь, хӀокху дуьненан амалш муха ю хьажа, вайна хӀун мега ца мега хьажа, оцу юкъера барам лаьцна вай дӀагӀон дерг лаха дезаш долу идея баьхча, хӀорш догӀна, шайн личный амбицеш хьалха а яьхна, шайн лаамаш хьалха а баьхна, массарна шайна правительш хила а лиъна, кхара дохийна хӀума ду иза догӀна. Тахана ас хӀуъа лелийча а, ца лелийча а, шайна хӀокхара бохуш болу некъ, хӀокхара лелош долу хӀума нийса хетча, тахана никто никому ничто не мешает догӀна, цаьрца, и цара боху отношенеш выстраивать де догӀна. Аса кхин некъ предложить бина, цига Ӏедалшка а бина. ХӀокхаьрга а бина ас цул хьалха предлагать, хӀара дайта вайга аьлла дона. Ас кховдийна некъ цара тӀелацарх, иза политикех кхетар ду аьлла хета суна, кхин хӀума а дац иза дона. ДӀаван дерг лаха хаар ду. И бахьанехь хьагӀ ю цунна нехан дона. ХьагӀ а ца лелош дона, шайн хӀума юха а даьккхина, къоман дуьхьа шаьш лелаш белахьара, Дела, хӀара бакъ а дӀадаха там болуш хӀума ду хӀара, хӀара хьекъале хӀума ду хӀара, нийса хӀума ду аьлла, но цунна хотя бы хьесап дан дезаш бара и нах дона. Хьесап дазам хир бац уьш дона, делахь церан лаамашций цхьаьна богӀуш, цхьаьна догӀуш ца карийна-кх царна хьесапаш дона. Суна цигахь кхин гуш хӀума дац и доцург. Шен лаамаш тӀе баха ца беза, шен къоман хьашташ кхочушдан, и дӀадоьду агӀо лаха езаш хилла цара хетахь. ХӀокхара лелош дерг дӀагӀур дац, иза гуш дара Ӏовдал воцучунна хьанна а дона. Тахана мохк дӀалаьцна а болуш дона, оцу махкара цу хенахь тӀамо аратеттина делахьара и Ӏедал ша дара. ХӀорш дона, векалш бен дӀабаханта болу нах, цу цӀахь хилла йолу и хала хьал ма-гиннехь дона, шайн-шайна и цхьа къийса санна, хӀума санна хӀокхара дӀасаийзо йолчу дона, и Ӏедал боху. Цунах кхин цхьа а агӀо хуьлийла а дацара цунах дона. Нах кхардора бен. Со чӀогӀа кхета ахь дуьйцучунна, валлахӀи, кхета, со чӀогӀа реза а ву. Ахь санна хӀума иштта детально объяснить деш, цкъа а уьш хир болуш нах, недоступно нах бу, уьш ма-дарра дийцича. Цара и дийр дац, куралла ю цаьргахь. Тхо даккхий ду, шу кегий ду, шуна ма ца боху ду цара лелош дерг. Амма жима ма вац, ма-дарра дийцича. Просто сайн дог лазам бу ас буьйцург. Из всего этого я понял, что в процессе расследования о легитимности вот этих трёх правительств вы вынесли решение, что якобы президиум является легитимным органом, и Жамбулат, и его команда, типа, они скрыли от людей вот это результат расследования боху санна хӀума дара цо вайязешик. Суна ца гӀийта. Абдулла, дера не вынесли никакого решения о легитимности президиума. Иза вообще бакъ дац, цо и бахахь суна цо и олуш хезна дац, дийнахь со тӀаьхьа чу ма велира, и селхана яра церан стрим. Цаьрга дӀа аьлларг шу кхуьу дона, аша барт бе аьлча, оха барт бийр бац, оха лично къевсина хӀума а дац. Оха къуьйсуш дерг Ӏедал ду, Ӏедал цхьана бух тӀера хуьлуш ду, и цунна бух дона, цара тӀелаьцна долу низам ду, и низам конституци ю, и талла а таллий, тхо харц бакъ муьлш ву алий, тӀаккха дуьйцур ду вай. Цкъа таллал аша, цкъа хьовсал шу элира. Юха кхин цо буьтту аьшпаш хӀун бу дона, ас буьтту бах цара аьшпаш дона, бала хьагайта беза, дийцинарг, лелош дерг цхьаьна ца догӀуш. Цо мичахь буьтту эр ду ас аьшпаш дона. Шу комиссия шуьга е аьлла дацара бах цо дона, шуьга цхьа группа е аьлла дара дона. Эцу чохь хилла тахана дукха нах ма бу, теш хӀитта а болуш дона. Уже аьшпаш ма бу иза дона. Шаьш тӀе а диллина, шайн дезарг ца хилча, хӀинца керчо дуьйна, и хетахь ца керчина, масийтта шо даьлча хӀинца цунна тӀаьхьа тӀе эвланаш еш, муха карчо деза дона. Иза шарӀан таллам бечу наха муьлххачо дона, беламе дуьйр долуш, хӀокхуш бехке бийр болуш хӀума ду иза дона. ТӀаккха легитимный хьо вац ахь яд. Ахь оцу нахана дона, муха баьхна ахь уьш легитимный бац, хьо ма вац. ХӀинца гуьнхьа сийсара а ву и къамел деш, премьер-министр без президента ша прописано вац бах. А президиум правительства вообще ма яц оцу вай, оцу конституцехь прописано дона. ТӀаккха хьо и цхьаъ ма ву дона. Ахь хӀинца хьайна и магош хилча, ахь цунна муха ма ца магадо иза дона. Ахь цунна ца магадахь, хьайна ма магадехьа и. Аша дуьйцург Ӏедал далахь дона, закон далахь. Аша шайна луург лелош далахь, тӀаккха ша ду иза, тӀаккха кхин ду иза. ХӀан, шаьш чӀогӀа Ӏедалш ду, шаьш чӀогӀа легитимный ду далахь. ТӀаккха царна ца магош дерг хьайна магош ву хьо дона, аша шу выборочный ду и Ӏедал дона. ХӀан, тӀом бара, тӀом хилча иштта по букве закона далур долуш хӀума а дацара, по духу закона дина ша бахара ахь яд. ТӀаккха ахь дух дийцахь дона, по духу цара, тӀаккха тӀаме хьаьжжина шайн цхьа бахьанаш цара а лелийна. Аша цундела бах, и хӀумаш дита а дитий дона. И цхьа лаца тӀам боцу, бух боцу хӀумаш дита а дитий. Вай тӀе а гулдой, вайга цхьа барт байта вайга аьлча, и бан ца лаьа, шаьш-шаьш Ӏедал ду бохуш. Ткъа Ӏедал шу талла доьлча, шу цхьа а Ӏедал ца карадо, бух болуш дона. Шу нах хьийзош ду-кх аьлла аса цаьрга дона. ТӀаккха ма даккха и нахала хьо гӀазкхаша луург деш ву, аса ахь яьлча ша аьлла ду шуна иза. Юха оха и билггал нахана тӀе ца доккхий хиъча, гулам бина, нахе а диллина, наха ма даккха аьлла. ТӀаккха даккха и нахана тӀе даккха. Ва хьо ма вац бакъ, хьо Ӏедал бух болуш ма дац хьан аьлча. Я как-нибудь оправдаюсь, главное, там, Закаева, там, Закаев гучуваккха, парламент гучуяккха, а ша шех оправдаться дийр ду. Ахьа, ахьсан цара а дийр ду оправдаться. Нах белор бу къош дона, шайн оправданиш еш, шайн оппоненташна дона, законаш дуьйцуш дона. Иза закон шайна мага а деш. Иштта ду церан хьал, ма-дарра дийцича, Абдулла, и наха чӀогӀа никогда в жизни, ас дӀабахьа шуьга, валлахӀи, никогда в жизни церан барт хирг а ца хилла. Я цаьргахь гӀиллакх а ца хилла, ма-дарра дийцича дона. Тахана баккхий балахь, кегий балахь, гӀиллакх жимий, воккхий аьлла къаьстта дац, гӀиллакх массарна а ду дона. Адамийн гӀиллакх дуй, просто закон дуьйцуш дац вай дона. Шайга хьаьстна мел ло вай цхьа гӀиллакх лелочух ца кхеташ волу стаг вуй, и гӀиллакх стаг гӀийла хеташ, шел шеца гӀиллакх лелочу дона. И ду уггар хьалха гӀиллакх ца хилар дона. Шайга хаза а дийцича, кӀорда а ца деш дона, цара хӀуъа баьхчий, мел кӀоршаме къамел дичий тӀе а оьхуш, хӀокху къоман дуьхьа когаш бичча, и нах дона атта хетар, иза шайгахь гӀиллакх ца хилар, шайгахь доьналла ца хилар, шайгахь нохчалла ца хилар, ийман ца хилар, массо а гучудаьккхина цу наха дона. ХӀинца тахана а гучудуьйхуш бу уьш. Хетахь аса ца дийцара, хӀунда аьлча аса дийцча ду нахана лера хетар дара, таханара массо а цара хӀиттийна кепаша, хӀокху юкъахь шуна массарна гина ду хӀара гулам бу аьлла шайн дуьйна хӀиттийнарш, гулам бина баьллачул тӀаьхьа хӀиттийнарш дона. Уьш нахана тӀе ца дийца дона, чу къийлина вай, но царна бакъдийцича чӀогӀа харц кхетта шайга хӀиттош долу гӀиллакх дона. Цундела ас дӀабаха тахана, вай цхьамма хийца лууш делахь, вай болх болийна, керла хӀума ца долийнехь, цаьрга ла а доьгӀуш, вай пачхьалкх денъелла дӀагӀур йолуш яцара дона. Оцу наха къуьйсуш долу хӀумаш дуй, и ца хилар билгало ю-кх, хӀинца тахана а хилийтахьа церан, масала, хӀинца со метта дона, хӀокху тобанца болх бийр бу аьлла хьааьлла. Даже на фоне этой угрозы царна юкъахь барт хуьлу ца хуьлу хьовсийша дона. Церан хир бац шуна иза дона. Шаьш Ӏедал ду, хӀинца со Ӏедал бух тӀера а ваьлла, закон тӀера а ваьлла бах цара дона. ХӀинца хилийтийша тӀаккха церан барт оцу кхаанна а дона. ХӀинца хир ма бац церан. ЦӀена цӀа хир бац церан иза. Цундела цо гойтуш ду уьш, хӀара пачхьалкх денъян гӀерташ бацара, уьш шай-шай хӀума тӀедаккха гӀерташ бара. Церан барт муха хир бу, церан бух хила а ца хилча дона. Бух тӀехь дина дац цара шаьш деш дерг. И бух ца буьйцуш, вай цхьа бусулба нах ду-кх, цхьана къомах нах ду-кх вай. Вайна тӀехӀоьттина долу хьал, цхьа керла хьал ду хӀара, массо а предусмотреть деш дац конституцино. Даже Къуръан чу дац массо а предусмотрены общие правилаш хилар бен дона. Цхьа отдельный случайш хилча, тӀаккха цигахь ижтихӀад дан дезаш хуьлу. Тахана хӀокху заманахь дона, дуккха динехь дона ижтихӀад дан дезаш хӀумаш хуьлу. ХӀокхарна политикехь дан ца хиъна иза дона. Къуръанал даздина оцу конституци тӀехь бакъо къийса а буьйлабелла, шен демера дӀадахийтина цара гӀуллакх, ма-дарра дийцича дона. И дукха хӀумма а дац. Аса цхьа дош, цхьа минута. Беш ца билла. Хьан ала, Кавказан аьлча цхьа хаттар уже дан гӀерташ дуккха хан яра сан, вистхила, вистхила ваьлча дийр ду ас. Со хьийцалуш, ассаламу алейкум. Вистхила, массеран вежарий. Дала тӀаьхьа беркате йойла. Масийтта бусалба ваша бехк баьккхина соьга. ХӀокху яханчу дона, хӀокху канал, масийтта канал чу аш. Аз девзаш, ас сардам боьллина, иштта сардамаш ма дихкахьара аьлла. Ас и доцца эр дара, хӀокху ас сардам ца боьллина, Дала мукъ лахь, цхьанна бусалба стагана ас аьлларг хӀун ду? Йо, ас корректировать деш олу шун вежарий, шуна дӀахозийла, йо, дӀахаза деза, шуна дӀакхуссийла, шу цул хьалха дерг дӀа ма кхосса шаьш, къа хабар дуй, сан аз девза бохучара. Ас аьлларг хӀун ду? Тахана Закаев Ахьмадна юххе хӀиттина, харцо юй хууш, и харцо чекхйоккхуш болу нах буй, оза безам беш, и харцо саца ца еш, харцо чекхйоккхуш, и тӀечӀагӀош верг, АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь цуьнца гӀаттор боху ас. И доӀа ду ас деш. Хьажал, иза боху шуна аша тахана, Идиговна юххехь, Саралаповна юххехь, Жамбулатовна юххехь нагахь санна хила харцо юй хууш, и харцо тӀе а чӀагӀйина, харцо чекхйоккхуш стаг буй, и АллахӀа церан санна гӀаттор боху тахана, Жамбулат, хьоьца гӀаттор, кхечун. Иза хӀума сардам ца хета, и доӀа ду. Но нагахь санна ша нийса ву моьттуш, галваьлла хуьлий, АллахӀ гечдойла цунна. Вай бохург билггал и харцо юй хууш, и харцо чекхйоккхуш нах бу шуна, вежарий. Цундела со дӀакъаьстина цхьа ши-кхо бусалба ваша вуй суна, дика веза а волуш, дукха везаш волуш, уьш со хьакхета луур дара суна, цунах нийса кхета луур дара. Вай кхечу бусалба нехан сий тӀе ца кхийдина шуна, вай бийцинарш харцо юй хууш, харцо чекхйоккхуш нах бу шуна. АллахӀумма амин. И дара сан къинтӀера довлаш. Ассаламу Ӏалайкум. И ОРД хьалатош, ОРД бу. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллах. Джамбулат, кхуза даийтина цхьа несаре хаттар дара. Ассаламу Ӏалайкум, Джамбулат. Видел ли ты сегодня выступление Мусы Ломаева? Если да, то у меня к тебе несколько вопросов, ба. Первый вопрос. Правда ли, что ты активировался с начала то есть с началом войны в Украине? Второй вопрос. Ты против государства ЧРИ и считаешь ли, то считаешь, что не должно быть ичкерийского правительства? А третий вопрос. Мы знаем, что это неправда, так как ты отвечал на этот вопрос, но почему Закаев тебя обвиняет в связях с Удуговым? А четвёртый вопрос. В чём причина того, что против тебя и твоей команды ополчились все три правительства в изгнании? Хьо кху вопросех цхьацца долчарна повторить нагахь санна хьайна дан эша, хьан аьрра может ахкхана ответ дилар хила там бу, цхьацца болчарна хӀорш даийтина дика хан яра, хӀорш цхьацца вай вежарий кху чохь бистхуьлуш, собар деш Ӏаш вара со юкъа ца гӀерта. Ответ ло, Джамбулат, хила дацахь. Са ваша, ахь делла хаттар гӀазкхийн маттахь хиларе терра, хьоьга хьадайтинчу гӀазкхийн маттахь дийр ду ас цунна ответ, Дала мукъ лахь. Джамбулат, хезаш вац. Телефон хьатоьхнера, отключить йи ас. И первый вопрос муха дара, юха дешахь соьга. Первый вопрос. Правда ли, что ты активировался с началом войны в Украине? Ага, вспомнил. Конечно, это неправда. И Муса Ломаев, заявивший об этом, он прекрасно знает, что это неправда, потому что он 2 года назад, на него надавили там из дому. И он ушёл вообще из организации Барт Маршо 2 года назад, как раз-таки, когда я руководил этой организацией. И он, так как он участвовал в нашей организации Барт Маршо, он знает, что мы тогда были активны, были, наверное, самыми активными участниками политического процесса в Европе. Он это прекрасно знает, и он сейчас это просто намеренно оговаривает в угоду своему шефу, так скажем. Зачем это он делает, с каких побуждений, это уже вопрос к нему самому. Но он прекрасно знает, что мы не вчера, не после войны в Украине активировались, а с 17-го года, вот с началом проведения известного, уже ставшего самым массовым в Европе митингом, проведённым в Европе после, скажем, 2007 года. До этого, говорят, были более массовые митинги, но меня здесь в Европе не было в это время. А с провозглашением Эмирата Кавказ это всё ушло на нет. И они собирали по 5, по 10, по 15 человек в разных городах Европы. И вот возрождение, регенерация идеи независимости, это всё происходило как раз-таки вот с появлением на политической арене организации Барт Маршо. Это был январь 17-го года. Поэтому Муса Ломаев здесь врёт просто, откровенно врёт. Какой там был второй вопрос? Второй вопрос. Ты против государства ЧРИ и считаешь, что не должно быть ичкерийского правительства? Вообще, да, это тоже очередной навет Мусы Ломаева и вообще всех, кто принадлежит команде Закаева, что мы против правительства. Если бы я был против правительства Масхадова, Зелимхана Яндарбиева, там, Джохара Дудаева, это можно было бы утверждать. Все знают, что я был близко знаком и с Асланом Масхадовым, и тем более с Зелимханом Яндарбиевым. Я был в правительстве Зелимхана Яндарбиева. И такое утверждение, это просто, ну, это просто поклёп на человека, да. Я утверждаю, что у нас нету правительства изгнания. Такого правительства наши избранные президенты не создавали, правительство изгнания. Они погибли мучениками в борьбе за независимость на своей территории, не покидая её. Поэтому здесь именно вот это правительство изгнания, оно стало яблоко раздора между тремя группами, которые называют себя, каждая одна из них называет себя единственной легитимной властью. Это привносит вот этот раздор, в котором стараются обвинить именно нас. Мы 6 лет призывали их к единству, это немалый срок. Президентский срок у нас по Конституции 4 года. Это полтора срока, за которые новое какое-нибудь правительство или президент могли бы решить. Почти два раза они могли это решить за свой срок. Но это 6 лет, это огромный срок, за который они не продвинулись ни на йоту, потому что не готовы уступить ни в чём друг другу. И мы говорили, что вас в таком состоянии вообще Ни одна здравая политическая сила, ни одно государство мира в таком состоянии вас воспринимать не будут. Это было задолго до войны в Украине, пока вообще чеченская тема стала актуальной в связи с этой войной. И я предупреждал, что наступят такие времена, когда нужно будет, чтобы нас серьёзно воспринимали, и нужно прекратить все эти распри между вами, не между там Барт-Маршо или Джамбулатом Сулеймановым. Этот вопрос не стоял. Мы готовы были примкнуть ко всем, но не к одной из каких-то группировок. Нужно было именно объединение. То есть мы были за реформы, мы были за переформат политического поля, за оздоровление его. И были против тех старых вот этих их взаимных обвинений, которые мешали объединиться. Они до сих пор пребывают в этом состоянии. До сих пор у них не прекратились эти взаимные обвинения в предательстве, работе на ФСБ. Теперь просто они начали обвинять и нас в этом, потому что мы хотим изменений. Мы смотрим в будущее. Мы стремимся как-то изменить нашу ситуацию. А если оставаться в формате ихней политики, взаимных обвинений бесконечных, и просто говорить, что вот мы преемственная власть, когда такой преемственности, её по сути нет, это легко доказуемо. Вот только у нас вот такой подход. Мы говорим, что сегодня Чечня оккупирована, что сегодня власть должна быть в Чечне, но не здесь, в Европе. И в Европе нам нечем править. Здесь чеченцы — это вынужденные иммигранты. И мы, прежде всего, должны сегодня ставить вопрос о деоккупации Чеченской Республики Ичкерия. Вот это наш подход, это наша позиция. А после деоккупации мы уже будем говорить о восстановлении правительства Чеченской Республики Ичкерия. Поэтому это тоже очередной оговор, поклёп, навет. Ничего подобного мы не утверждаем. Мы просто реалисты, мы говорим о том, что реально сегодня есть. Есть факт оккупации Чечни и факт того, что преемственная связь от выбранной ичкерийской власти прервана. Нет у нас здесь никакого правительства изгнания, никакой преемственности. Есть конкурирующие группировки, которые этим самым приводят к ситуации раздрая, споров, потому что люди смотрят на тех старых, скажем, политиков, надеялись на них что-то, но они показали свою недееспособность. Они показали, что они не способны что-либо предложить своему народу. Поэтому мы просто вынуждены были создавать единую силу. И она сегодня доказывает свою действенность и свою перспективность для деоккупации Чеченской Республики Ичкерия. Велира, Джамбулат, ответ делла цу вопросана? Велира, на, ваш кхолна кхо дара цигахь. Мы знаем, что это неправда, так как ты отвечал на этот вопрос, но почему закаевцы тебя обвиняют в связях с Удуговым? Удугова, я, как уже там отмечено в самом вопросе, я Удугова вообще не знаю, лично я его не знал никогда, и какие у меня могут быть с ним связи. А обвинения идут для того, чтобы все знают, что Удугов являлся идеологом Эмирата Кавказ, и чтобы навесить очередной ярлык на ту перспективную политическую силу, которая сегодня создалась здесь, в Европе, это единая сила. Они специально навешивают этот ярлык, чтобы связать там как-то с какими-то радикальными элементами. Потому что понятно, что Удугов является идеологом именно радикальных идеологий. Ну, вот этот поклёп, этот навет, он не выдерживает никакой критики, потому что у меня за период появления Эмирата Кавказ и до момента её, как бы, снисхождения на нет, это несколько лет, у меня есть огромное количество статей, где я выражал свою политическую позицию, где выражал свой протест против этой идеологии, но ни в коем случае не порицал наших бойцов, муджахидов, которые находились в горах и боролись против оккупации российской. Вот такова эта ситуация. Если бы я сегодня просто говорил бы, можно было бы сказать, что это голословное заявление, но, альхамдулиллах, хвала Всевышнему, что у меня есть огромный пласт статей, где многие годы шла вот эта идейная борьба, и где я высказывался против таких именно радикальных, так скажем, идей Удугова, которые нас не могли не привести к какому-то вот такому подобному результату. Не против бойцов, опять-таки повторюсь, а именно против идей, которые мешали нашему государству. Это опять-таки очередной поклёп. Следующий вопрос. Я хотел бы пояснить. Собар де, вежарий, цхьа минутана собар делаш, валитлаш со. Жамбулат, в чём причина того, что против тебя и твоей команды ополчились все три правительства в изгнании? Ну, ответ я вот перед этим как раз говорил, отвечая Абдулле, да, что они сегодня, видя свою недееспособность, видя, что у них нет никаких перспективных программ на будущее, что они просто живут старыми взаимными упрёками и желанием обозначить себя преемственной властью, и здесь появляется новая политическая сила, с которой уже налаживаются отношения из Украины, скажем, из Верховной Рады сделано уже такое заявление, что будут сотрудничать с этой силой. Конечно, это их не может не раздражать и не вызвать вот так подобную реакцию. Сегодня они на самом деле должны были радоваться, что всё-таки уже появилась какая-то обратная связь, что чеченской темой будут заниматься, должны были, наверное, поспособствовать и порадоваться этому. Но ихняя реакция доказывает, что эти люди не руководствовались национальными идеями, что у них были личные амбиции, которые превалировали над национальным интересом. Вот поэтому идёт такая реакция от них. Жамбулат, ответь на один вопрос. Очередной раз распространяется слух, что ты работал в правительстве Закаева. Ранее ты отвечал, но всё-таки можешь ответить. Ну, я не перестану отвечать их, если нужно, и 100 раз. Никогда в жизни я не работал на правительство Закаева. Правительство — это какие-то определённые министерства, администрация, я не знаю, префектура или военная структура. Покажите мне документ, где я работал. Есть один указ у него, который выходил о назначении на директор какого-то научно-исследовательского института. Я много раз отвечал, что как это вышло. Этот указ вышел без моего ведома, и его сняли также без моего ведома. Вот такие игры в бутафорное правительство, где на ровном месте, где нет ничего, какие-то указы издаются о назначении каких-то там директоров, каких-то министров, сам себя назначает главнокомандующим. Как раз-таки я всегда выступал против вот такой профанации самого понятия власть, против вот этих бутафорных игр во власть. Вот всегда моя позиция была против этого. Поэтому сегодня он отрицает тех людей, которые действительно были в его правительстве, представителями разных стран или отдельными министрами, которые переметнулись, ушли в Чечню, сегодня находятся в составе кадыровской марионеточной власти. Почему он их так же напористо не говорит, что вот вы были моими министрами, почему вы, мол, ушли? Потому что это, наверное, как-то порочит его имидж борца за свободу. А меня, человек, который никогда не был в его правительстве, он хочет навязать это ярмо, вот этот ярлык. Ну, мы всё видим, что идут одни оговоры, поклёпы. Нету никакой конструктивной критики в адрес наших действий реальных. А действия у нас, они уже за эти несколько лет достаточно много чего сделано. Реального в помощь чеченскому народу, чеченским беженцам, нашей чеченской диаспоре сделано столько, сколько ими не сделано за все 20 лет пребывания в Европе. Хотя мы молодая политическая сила. Нам не то, что они не помогали, всё время от них исходили какие-то препоны в том, что мы делаем. Всегда эти были препоны. И через сплетни, наговоры, через какие-то, опять-таки, свои какие-то бутафорные какие-то указы о том, что вот один пример, когда мы сказали, что нам нужно массово собраться на митинг, заявить о своей позиции относительно акта геноцида 23 февраля 44-го года, нужно собраться на митинг в одном месте в городе Страсбург. Это опять я сейчас повторяюсь насчёт того самого массового митинга, который мы сделали. У них вышел, премьер-министра вот Закаева, вышел указ, чтобы они рассредоточились во всех европейских городах и проводили их на местах. То есть таким образом он даже старался помешать нам массово собраться в одном месте и так, скажем, чувствительно заявить марионеточной власти, что здесь есть люди, которые не забыли об этом. Мы же знаем, что сам Кадыров старался оправдать акт выселения чеченцев в угоду Путину, в угоду Кремлю. И даже в этом Закаев нам противодействовал и способствовал вот этой марионеточной власти. Были и другие моменты, когда он поступал так же. И мы на самом деле думали, что нам будет противодействовать какими-то методами сама кадыровская власть, но она молчала, и всё время мы видели противодействие со стороны, прежде всего, закаевского, условно в кавычках, кабинета министров. Ну, также были противодействия со стороны Идигова. А так называемый парламент, это мы называем, как и есть, депутатская группа, они, по крайней мере, молчали. Хотя, наверное, если говорить о легитимности, то, по крайней мере, они до сих пор являются депутатами, избранными народом. А это самозванцы. Хотя тот же Идигов тоже депутат, но он сам себя назначил, опять-таки, правителем какого-то президиума. Опять-таки самозванец. Закаев откровенный самозванец. И я сегодня это заявляю откровенно, прямо, и уже более не намерен скрывать этот факт, потому что эти люди перешли все границы человеческой морали и готовы опорочить ту силу, которая трудится во благо чеченского народа. Вежарий, шайн хаттарш далахь, хаттарш дан мегар ду шуна Джамбулатига, таш вистхила йиш йоцуш в личку хьадаийта, или на бот обратной связи хьадаийта, вай озвучить дийр ду шуна, иншаллах. Вежарий. Жоп дала даьллачул тӀаьхьа дӀаерзор ю. Тахана и жоьпаш дукха хир дуй ца хаьа, хилахь йолуш волу кечде, со тахана цхьана хӀуманна хьокъехь вист а хилла. Кху чуьра аравер ву аса шайн лаха кхидӀа, шайн бахьа хеттарг де, со цхьана хӀуманна хьокъехь вист хила лууш вара-кх, аша пурба делча. Хила, Джамбулат. ХӀара къамел дӀаяздеш дуй? ДӀаяздеш ду. Со тӀаьхьависина шу веанера, чукхуссур хир ю аша. Иншаллах, кхана чукхуссур ю ас. Джамбулат, вистхила. Я хотел бы сейчас, я всё-таки продолжу на русском языке, потому что выступление Мусы Ламаева сегодня тоже было на русском языке. Я хочу прежде всего заявить, что вот участники «Единой силы» и других предшествовавших ей организаций, это комитет «Толам», ассоциации «Барт Маршо», но у нас наши участники и в Ассамблее чеченцев Европы никогда не занимались тем, что они оговаривали своих политических оппонентов. Никогда у нас не было наговора на тех, с чьей политической позицией мы не согласны. У нас всегда была критика политики. Она должна быть здоровая критика, потому что без неё не будет никакого развития политической мысли и динамики развития политических процессов. Это просто одна необходимая часть вот политического процесса. Должна быть критика, должен быть дискурс, должно быть обсуждение вопросов и вырабатывание в ходе этих дискуссий каких-то правильных решений. Вот чем занимались мы, наши товарищи. И в ответ мы слышали только постоянные поклёпы, оговоры. Мы знаем, что от кабинета министров, от ихней какой-то прокуратуры из шестой палаты вышли в 2021 году, вышли указы против организации «Барт Маршо». И вот буквально недавно против «Единой силы» также у них вышли какие-то постановления, в котором нет никаких доказательств и идёт просто откровенный поклёп. Помимо этого мы видим, что у них есть разные персоны, которые просто откровенно в соцсетях льют ложь, поклёп на нас, тех, кто, ну, с кем они не согласны. Но нет ни одного факта конструктивной критики против нас, против наших действий, что вот это действие, это не согласуется, скажем, с законом, или не согласуется с традицией, или не согласуется с теми условиями, которые от нас требуют того-то или иного действия. Вот такого мы не услышали от них. Только вот старание привязать к чему-то уже ставшему отрицательным, скажем, тому же Удугову, или же старание сказать, что они какие-то антигосударственные, но на основе чего? Почему, как, где это? Никаких фактов нет. Вот эти все вещи и переходы на личность, откровенная матерщина, так скажем, вот это все присутствует. Конечно, в соцсетях есть много людей, которые видят нашу работу, которые оценивают ее, и, естественно, они как-то реагируют на эти выпады от этих, ну, от тех, кто вышел просто, чтобы опорочить нас. И я сегодня хотел бы вот в этом выступлении призвать, ну, прежде всего, у нас есть совет, и у нас есть разные, уже назначается, выстраивается структура там исполнительного комитета, у нас есть действующая структура Барт Маршо, у нас есть действующая структура комитета Толам. Везде я уже заявил нашим товарищам, чтобы нигде они не участвовали в подобных выступлениях или чтобы от них и не было до сих пор, потому что это было заявлено давно. От наших участников нашей организации нету подобного заявления. Но я сегодня хотел бы призвать также от тех, кто сочувствует, я не знаю, тех, кто болеет за нас, так скажем, наших сторонников. У меня к вам просто просьба, огромная просьба не реагировать на этих людей, не поддаваться эмоциям, не отвечать этим людям на ихние поклёпы. Просто игнорируйте этих людей, чтобы они нас не смешивали со своей грязью. Вот когда мы это начнём делать, тогда будет очевидно, кто занимается поклёпом, очернением и вот всё, что народ сегодня за нами смотрит. Народу это неприятно. И народ не будет углубляться в детали, кто из нас прав, кто нет. Если нас видят в этом процессе каким-то образом, к нам тоже будет подобное отношение. Нельзя этого допускать. Поэтому я ещё раз убедительно призываю всех наших сторонников. Я вас всех не знаю и знать не могу, и многие там пишут под никами. Просто я вас убедительно прошу, не участвуйте в дискуссиях, спорах с этими людьми, не отвечайте им, не пишите, тем более не переходите границы приличия, не материтесь, не напоминайте даже им их старые вот эти какие-то, я не знаю, ошибки, просчёты. У всех они есть, у них они есть и преступления государственного масштаба, преступления, за которые их посадили бы, если бы у нас действовал, если бы у нас сегодня было бы независимое государство, они, эти люди, которые попали бы под трибунал. Но так как всего этого нет, моя просто убедительная просьба ко всем и своим товарищам, и просто сопереживающим за нас, просто прекратите это делать, и пускай народ видит, что мы занимаемся своей работой, и пускай эти люди, если они будут продолжать и дальше делать поклёп, это просто станет очевидно на фоне нашего молчания. Вот такой у меня призыв. Дела реза хуьлда шуна, ладугӀу. Дела реза массарна хуьлда, Джамбулат. Вистхила мегар дарий? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Вистхила, Сеф. Вежарий, Джамбулата аьлла долу хӀуманна ойла йина ас хьалхе. ТӀаккха и реагировать ца дан хало ду, явно цара дуьйцуш долу хӀумаш, эцу Ломаевга ладоьгӀира ас. Ас иштта цхьа хӀума дийр дара-кх тӀаккха, мне так кажется, гӀоле хир дара аьлла. Реакция юй, реакция иштта словесная йоцуш. Просто кечйина материал юй, и ша долу церан хӀумаш дуй, церан гӀаскхий, церан косякиш юй, церан ресурсаш юй, уьш гуллучехь, цара любой шайн чат делахь, хӀума делахь, цига сбрасывать, просто информацию сбрасывать, без комментариев, без, да, цхьа а хӀума, просто сбрасывать, цу юкъе цхьаъ мукъана тӀаьхкина хьан а ваьлча, дика хӀума ма дай и. Иштта и хӀума дийр дара-кх ас аьлла. Сайф, ахь аьллачун эр дара ас, Обозначать нашу позицию политическую не возбраняется. Объяснять, вот у нас будут шаги практические. Они у нас уже есть, и дальше их будет больше, иншаллах. И объяснять позицию, почему мы делаем тот или иной шаг, потому что в простом народе будут возникать эти вопросы. Это не возбраняется. Это не то же самое, что вступать в вот эти какие-то низкие дискуссии с этими низкими людьми, там, отвечать на их низкие какие-то пробросы. Это не то же самое. Вот я призываю, чтобы прекратили вот это. Не пишите, не отвечайте. Если идёт наговор, просто можно задать вопрос: а где доказательства? Приведите свои доводы. Если их нет, то это очевидно, что это идёт просто поклёп, наговор. Но ни в коем случае вот нужно это прекращать. А вот объяснять нашу позицию относительно тех или иных шагов практических или каких-то наших идеологических воззрений или каких-то наших принципиальных позиций в политике, вот это нужно, конечно, делать. Это есть наша работа. Без этого никак. Но не надо заниматься там, я не знаю, собиранием компроматов друг на друга. Уже все всё знают, уже всё это было изложено. Все ихние старые какие-то проступки, просчёты, преступления. Когда мы будем выставлять, вот как ты говоришь, Сайф, наверное, будут у них какие-то обратные реакции. Мы этим самым будем обратно вызывать какие-то процессы, которые нам сегодня они абсолютно не нужны. Это всё просто, вот мы перешагнули через этот этап, вот эти разногласия этих трёх правительств, создали новую силу политическую, наметили программу, идём дальше, всё, давайте прекратим дальше. Это уже нам не нужно. Если до этого в этом был ещё какой-то резон, чтобы объяснить людям, что происходит, сейчас в этом нам только вред, и нас всё равно простой народ, который все эти детали не вникает, он просто нас будет смешивать нас вот с этим, извините за выражение, грязью, если не сказать как есть. Это просто грязь. Вот эта грязь, она будет только прилипать к нам, если мы будем как-то на неё отвечать. Просто забываем про них, идём дальше, делаем свою работу. Ну, принято. И такое развитие тоже нас устраивает. Но всё равно найдутся люди, которые не терпят вот этой харцу и будут, цундела, как бы, поставить какие-то рамки с пользой албарасам. А так, конечно, я за, чтобы просто их забыть, как будто ненужный материал, и заниматься своим делом во благо. Дела реза хуьлда, сан ваша, нийса кхетарна, ас ма боху, вай позиции отстаивать е, но и разборкаш уже, уьш вайна, масала, наха вайна бехке йохкуш, хотя вай бехк баций хаьа вайна. Вай бехк хӀунда бац, цхьа а вайн адамна тӀе доцург ца дийцина вай. ТӀе хӀума а ца кхоьллина вай нахана, вай Делах кхоьруш нах долу дела. Не потому, что цу наха дона вай озаделла, я цара лелош дерг лело хуур доцуш, вайн юкъахь накъостий бац аьлла, сецца дац вай. Вайна вай дино, вай иймано, вай эхь-бехко вайна ца могуьйтуш долу хӀумаш ду уьш дона. ТӀаккха аса нахана тӀехь доцург ца дийцина. Дерг-м дийцина вай, бакъдерг дийцича. Дерг ца дийцича ма ца долу къовсам хилча. Ну, доцург ца кхоьллина цу нахана тӀехь. А царна доцург кхолла эхь ца хета, къера дуй баха эхь ца хета, еш битта эхь ца хета. И хӀумаш вай хӀинцалц а магийтина дацара, делахь, и церан тӀекхоьхкина хӀумашна хьо жоьпаш дала воьлча, цаьрца къийсавала воьлча, наха вай къаста ца ло-кх нахана, вай харц бакъ мила ву. Массо а бехке до-кх вай наха. Цундела бах ас, Ӏадита деза и хӀумаш. Вай позици дӀа а йовзуьйтуш, и цаьрца болу къийсамаш Ӏадбита беза. Алхьамдулиллах, дика хир ду, дика хир ду тӀаккха. ТӀаккха на сегодняшний день, Джамбулат, после вот этого съезда, какие есть продвижения в том направлении, в котором мы двигались, примерно по Украине? Какие хорошие какие-то новости, которые можно озвучить здесь, есть что-то? Савуш, ну, некоторые из них уже очевидны, но то, что работа, которая ведётся, дипломатическая, она свои результаты приносит только чуть погодя, через какое-то время. Когда в апреле, мае месяце При визите я заявлял, что этот визит, меня же здесь спрашивали, ты ходил, там, ездил в Украину помогать Украине воевать. Я это когда отвечал, что нет, у меня была дипломатическая миссия, здесь наши политические оппоненты на смех поднимали этот вопрос. Затем я без паспорта очень такое жаркое и нужное время прошляпил из-за отсутствия документов в Украине летом. И вот к концу сентября, как получил документы, в октябре я поехал с очередной поездкой, уже более конкретно, потому что были уже другие намётки. И вот сегодня видно, что это дипломатическая работа, которую оппоненты наши хотели поднять на смех, что это была действительно работа, которая сегодня принесла уже свой первый успех. Но это только начало, это только заявление о каких-то новых структурах, которые создаются в рамках парламентской деятельности Украины. Это уже заявленная обратная связь с нами, готовность работать. А дальше намечены уже более конкретные меры для деоккупации Чечни. То есть сегодня нам нужно на международном уровне поднимать вопрос деоккупации. Прежде всего, это первый вопрос. И уже вот есть намётки на первые шаги. Скоро, иншаллах, это все увидят. Мы работаем, и шаги, которые мы предпринимаем сегодня, они свои результаты будут давать, ну, буквально немного времени пройдёт, и, в общем, мы ведём подготовительные работы. Механизмы уже выстроены, дальше мы их будем развивать и усиливать, и углублять. А продукт, эти механизмы должны выдать уже через какое-то время. Ну, даже тот факт, что мы собрались и создали вот эту единую силу, и вот это даже уже для меня, по мне так, это уже результат. На фоне того, что 20 лет все, кто там был причастен к этому делу, так бы, якобы независимости, деоккупации, они только занимались дискредитацией. Это уже большой результат, мне кажется, всё остальное зависит уже от нас. Да, я согласен, согласен. Но пускай это уже оценят уже по результатам. Вежарий, ассалам. Джамбулат. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Джамбулат, цхьа хаттар дара. Ассаламу алейкум, Джамбулат. Барт-Маршо хьал муха ду? Болх беш ю иза или дӀакъевлина ю аша иза? Шуна юкъе кхета агӀо юй шуна? Иштта хаттар ду кхунна даийтина. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Дера ю-кх, и Барт-Маршо вай юханехьа жигара яккха езаш ю иза. И тахана хӀинца вай йина йолчу структурех уггар шира структура ю иза. Кхузахь Европехь шен законаш ду лелаш, 5 шо кхаьчна ца хилча, цхьацца юридически бакъонаш ца хуьлу цуьнан. И йолу 6 шо ду тахана цуьнан бакъонаш, цуьнан аьттонаш, аса организаци хьалхачул а юридика агӀор ду, хьалхачул чӀогӀа ю цуьнан аьттонаш ду. ТӀаккха цу юкъе тахана юханехьа вай Дала мукъалахь керла декъашхой чу а лоцуш, цхьа жима жигара йоккхуш къахьега нийят ду, хӀинца хӀара нохчийн къоман гулам, хӀара беш болу белхаш хьалха а бевлла, и дан вай ца лаьрна соьга, и куьйгалла хьакхаьчча, 16-чу октябрехь буьйса хьакхаьчна дац аса Барт-Маршо тӀехь долу куьйгалла. Дала мукъалахь вай юханехьа догӀу и организаци там йийр ю, чӀагӀ йийр ю, денна йийр ю, цо шен болх жигара а боккхур бу-кх, иншаллахӀ. ТӀаккха шу чу дахкаре терра, шу къахьега лууш дерш, шу чу дахкаре терра, цунах доьзна хир ду-кх иза. Шу хьадаьхкича хазахетар ду, марша догӀийла. ТӀаьхьара хилла пополненеш хила цунах. Абу Халид хилла, буквально селхана, хьуна хаьа иза, хьо декъашхо ву. Хаттар дарна дерригаш хилла, селхана буквально масех стаг селхана тӀекхетта. ТӀаккха дийнахь массо сийсара ду, виъ-пхиъ стаг тӀекхеташ хилча, дика адам тӀедогӀуш ду аьлла, ала мегар ду-кх тхуна цунах. Ас ала мегар дарий цу тӀе? Вистхила, Абу Халид. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Да, тӀаьхьара цхьацца хеттарш хуьлу, Facebook чохь хуьлу, кхечу наха хуьлу, Барт-Маршо хилла болу декъашхой. дӀабевлла шу, накъостий дӀабахана шуьца, накъостий бац шуна, реза волуш бац бохуш. Барт маршо дӀабахана хилла болу вежарий, хьалха хилла долу вежаралла лелош, хьалха хилла долу гергарло лелош, овшана дист хуьлуш, юкъаметтиг йолуш вежарий бу. Чохь нанас, дена вина шина вешин цхьацца башха кхетам болуш хуьлу, политический, религиозный взглядаш цхьатера ца хуьлу, цхьана заман чохь, цхьана хан-заман чохь цхьана хӀуманна тӀехь хьабаьхкинарш, цхьана хӀуманна тӀе дӀа ма кхаьчна, эццахь цхьа хӀума, цхьаннена цхьана агӀор гуш, вукхунна важа агӀор гуш, мирно эр ду кхо я, суна хӀокху агӀор къахьега лаьа, ас хӀокху агӀор къахьегар ду олий, накъостий цхьацца агӀо хьа а лоций, дӀа а схьа а боьлху цхьана хӀуманна тӀе къахьега. Вовшийн цхьа а вас хӀума а йоцуш дуй, кхета а кхетта, иштта ша араволург араваьлла, цхьаверг шен цхьа личный, шен дахарехь цхьацца проблемаш йолуш ваьлла, цхьаверг временно ваьлла. Иштта дуьненан хьелаш ду уьш, тӀебогӀуш, дӀабоьлхуш, тобанаш самлуш, кӀезиглуш, процессаш ю уьш дуьнен чохь хуьлуш. Тамашийна хӀума а дац, цеций хӀума а дац. ТӀаккха тахана хӀора дийнахь боху сан вежарий бу, декъашхой хилла а бу, хила гӀерташ а бу. Муьлххачу стагана АллахӀа новкъа тӀехь, вайн къоман маршонна тӀехь къахьега луучунна, миччахь валахь иза Делан дуьхьа нийсонна тӀехь хилчахьана, миччахь валахь вайна мегаш ву уьш, вай бусалба вежарий бу. Со ваьлла. Вежарий, кху чохь маситтаммо яийтина голосовойш ю сан в личку. ДӀайоьдучу эфира а йо ша, и голосовойш ладогӀар ца хуьлу шуна, хӀунда аьлча лартӀахь ца хеза, цхьа къамел деш волуш, ткъа аша луш долу хаттарш аша язда а дина хьадаийтича чӀогӀа дика хир дара. ХӀара эфир каждый раз чуьра аравала везаш хуьлу со, чтобы голосовой ладогӀа. Жамбулат, сан юкъара вала везара, и пояснить де дара ас. Аса Мусас элира ца боху ас, что результат расследования показал, что легитимность только в этом президиуме ю аьлла. Я так вывод для себя сделал, то, что он так сказал, что, типа, он всегда врёт, врал ас. Пояснить де аьлча, цигахь шен кӀанта, племянника, повторяться до ас. Уьш бара цигахь, они не выставили, короче, результат расследования на обзор аьлла. Сайгара аьлла дара. А вообще всё это напоминает, гина хир фильм «Корона Российской империи». Вот. Точь-в-точь дац. И по правительству ша-ша легитимный ву бохуш. Иштта хӀума ду шуна, бехк ма билла, дукха дийцина Дала, тӀебуьлла Дала тӀехь беркате йойла. Абдулла, Дела реза хила, со бакъдерг цецваьллера, цара муха эр ду, хӀунда аьлча результаташ полностью, и нах, ну, 90 стаг вара цу чохь, 80 человек, 10 пачхьалкхера нах бара уьш. ТӀаккха цхьа просто нах бацара цу чохь доху. Ну, лераме нах бара, иза БШМ представитель, Муслим ваша вара цу чохь доху, ма ца хилча. Персви Абубакар вара, парламентера нах бара, Арсакаев Ризван, кхин берш, дукха нах, цӀераш йийхаваьлча доху. Иза вуьйцуш вала цхьа яда, йиши кӀант вара цу чохь, кхин дехьара гергарниш бу кхин, уьш бара. Вай бу бохуш болу кхечу баккхий политикаш эр доху, кӀентий бара цу чохь доху. Ну, наха ладугӀуш болу нах эр ду. Цу наха хӀара, хӀинца ма дацара хьал тахана, хӀинца тӀом бен массо адам меттахдаьлла, иза 17-гӀа шо дӀадоьрзу хан ю иза, ноябрь. Цу хенахь чӀогӀа инзаре дара и хӀума доху, наха тӀе даккха мегар дац аьлла, тхайна ца магийча. Ас суна сайна хета хетара иштта, делахь ас сайгара и сацам ца бира. ХӀунда аьлча массо адамех, массо къомах хьакхалуш и хӀума долу дела, хӀара оцу къоман юкъера лерамечу нахе а диллина, цаьрга дага а ваьлла. Цара нахала даккха алахь доху, аса сайна ирча хетахь нахала доккхур ду, аса цара къайладита алахь, къайладуьтур ду аьлла, иштта бина сацам бара иза доху. Тахана и суна бехке дилла, цхьа а агӀо яц сан церан доху. Цара дийцам дуьйцур ду иза. Ну, цхьа а церан суна бехке дилла хӀума дац. Вуьшта чохь массарна дӀахеза ю-кх и расследование. Тахана цхьаболчара олу, чу хӀунда ца кхуссу, чу хӀунда ца кхуссу. Аша ойла йиш доху, 6 сахьтехь доху, нах вахьа а ховшийна. И проектор латийна дона. Цхьацца документ вахьа дуьйш дийца деза хӀума иза мел доккха, боккха талла ма бу иза дона. Йоккха период ю цо чулоцуш. Тахана и цунна необходимость вообще яц. Цу хенахь динехь ша дара иза, тахана вообще цунна необходимость яц. ДӀадаьлла иза дона. И документ чу хи къайладаьхьна хиларш, цу нахаца, нахе ца бийцийта, вай пачхьалкх хӀума сийсаз ца хилийта, вай гӀиллакх хӀоттийна къайладаьхьнарг тахана тхуна бехке доккхуш бу. ТӀаккха юккъе шу пачхьалкх ца лур бохуш бу. Иштта противоречивый ю церан заявлениеш дона. Тахана хӀокху хӀумано ша билгалдаьккхина, и хӀума дийца ца оьшу. Уьш хьуьлла вай мостагӀий болу цӀерачара а гайтина цхьадолу документаш. Цхьадерш кхечара шаьш дӀа чу а диттина уьш дона. Цхьацца вайн бевзачара, безачара. ХӀинца оха чу йиллича, цигахь кхин башха керла хӀума а хир дац. По крупицам наха жим-жим выложить дина и хӀума, единственное, цхьа цельное расследование оха вахьа ца йилла. Шадерг нахана хезна а ду, девзаш ду, подделка документов, оговор, навет, предательство, массо а хӀума оцу юкъахь долуш ду. ТӀаккха и долушехь барт хӀунда бан гӀертар? Тахана хӀара хилларг ца хилийта гӀертар-кх дона. Цхьанна иза ме даьхкина, вовшах къинтӀера а девлла, ва низамца дӀагӀур ду вай, дӀахӀиттинехьара, тахана хӀара нах буй, ва нахана хӀара бохам ца хилийта гӀертар-кх дона. Ткъа хӀинца и дан гӀиртина долу тхо, хӀара бохам беш-беш дан выставить дан а гӀерташ, оццул харцо яр-кх и гуламбалли тхуна тӀеюьйцуш, оццул йоккха харцо яр-кх тхуна тӀеюьйцуш дона. Иза массо а хӀуманна бӀаьргаш хьаббина. Дера шен дуьхьа арабаьккхина. Некъ чекхбоккхур бу аьлла, и баьккхинчу кога тахана дуккха хӀума хьадиллина нахана. Тахана гина нахана, хӀун ду, мила ду. И метта дона, тхо сакӀезга а хилла, тхо юхадевллехьара, иштта нахана хӀара кегадерччехь дона, хӀума билгал ца долуш, ган а ца гуш дуьсур дара дона. Даим хуьлуш ду ахь цхьа. Цхьа хӀулччахь яьккхича бен, хьо дехьаваьлча бен, хьо дехьара керла агӀо хьа ца яьлла хьуна дона. Цхьа гу буьххье ваьлча бен, оцу гул тӀехьа дерг ца го хьуна. Цундела кхидӀа а Дала мукъалахь иштта и хабарш тахана вай ма-аллара Ӏадда дитина. Ваьш яхьа еза гӀулчаш йохуш, хӀора керла яьккхина гӀулчо керла-керла хӀума вайна билгал а доккхуш, кхиамаш болуш, дӀадаха дагахь ду-кх вай, иншааллахӀ. ИншааллахӀ, Дала беркате йойла, бехк ма биллалаш. Ас цундела цхьа острый комментарийш язйора-кх цара еш йолу комменташ дуьхьал, антикомменташ. Ас язйира-кх: «Собака лает, караван идёт», аьлла. И всё, кхин цигахь дийца оьшуш хӀума дац, хьуна Дела реза хуьлда, кхачам болуш ахь жоп даларна, Дала аьтто бойла, бакъонца тӀе нийсонан тӀе Дала питаназий зуламах ларвойла. Хьо хьуна юххе накъостий. Амин, Дела реза хуьлда, Савуш. Жамбулат, хаттар мел дарий? Гумс хатта дан, ладугӀуш ву со. Личку дайте голосовой. Казахстане ву, и гӀазкхийн маттахь дайтина цо, аса нохчийн маттахь хӀоттахь, ан йиш хилла гӀазкхийн маттахь жоп лур. Ша Казахстане ву боху цо, тӀаккха Казахстане, Киргизстане нохчий буй, иштта ладоьгӀуш боху, кху долу гӀуллакхана, лелаш долчун хьолан. ТӀаккха хӀокху цунах и цхьаъ болу ницкъ, важа, хӀокху цунах толам аьлча, барт-маршо элира цо. Барт-маршо цхьаъ болу ницкъ, царна гӀо дан, гӀо накъосталла лаца, муха йиш хир ю шайн генахь ду шаьш, вай долуш агӀор. Дера муха дан йиш хир ю оцу гӀуллакхана боху цара. ГӀазкхийн маттахь иштта развернуто жоп ло цунна, хала дац. Дика ду, Гумс, Дела реза хуьлда. Ну, у нас пока ещё, у нас есть счёт организации «Барт-Маршо», которым мы пользуемся уже много лет. Тем, кто хочет как-то финансово помочь нашему движению, «Единая сила», нохчийн маттахь это «Цхьаъ болу ницкъ» бу, на английском United Force. И мы намерены открыть Patreon и другие счета. И мы скоро, у нас будет свой официальный сайт. Он сейчас уже в стадии разработки. Скоро он будет открыт, и там будут выложены все наши реквизиты, все наши счета, то есть все те пути, через которые там, я не знаю, тем или иным способом можно будет нам как-то помочь в нашей работе. Просто нужно дождаться, и как это всё будет сделано, мы всё выставим, всё это будет доступно. Жамбулат, тӀаккха иза, может, нийса ца хетта, кхин, иза ахьа бохучу агӀора, цу юкъа, организаци юкъа бахка йиш ю, иза агӀор болчу. Со иштта кхеттехь, нийса кхетта, и цунах жоп ло. А если идёт речь о помощи не финансовой, а участием в самих политических процессах, то тем, кто живут в отдалённых странах, единая сила, это всё-таки, это объединённая диаспора Чеченской Республики Ичкерия. Естественно, у нас диаспора есть и в среднеазиатских республиках. Поэтому они через двух свидетелей, которые могут о них заявить, что это люди, то есть именно приверженцы той нашей идеологии, они могут вступать в нашу структуру, организацию. Но у нас есть такая градация. Мы сегодня намерены принимать прежде всего в организацию Барт Маршо. Мы её будем расширять. Участие в Барт Маршо не обязывает к каким-то сиюминутным практическим действиям. Это люди, которые идейно поддерживают нас. А если же в ходе работы в составе Барт Маршо выявятся люди с определёнными способностями, активными, и мы можем их дальше уже продвигать. Совет у нас уже завершён, совет, он должен быть только народно избранным, но у нас будет исполнительный комитет Народного совета. И мы будем рассматривать вот кандидатуры, которые имеют определённые способности, которые могут быть полезны для нашего общего дела. Есть у нас также комитет Толум, который занимается аналитикой и планированием. Туда тоже, если мы заметим людей с аналитическими способностями, людей, которые могут планировать, тоже будем вовлекать их. В общем, вот такой процесс. Первый этап, первый шаг — это включение в состав партийной организации Барт Маршо. Я предлагаю включиться туда. Для этого нужно просто свидетельство двух знакомых нам людей о вас и предоставление своих данных, и, естественно, членские взносы. Вот смотри, это важный момент, тӀе и хӀокху Приреканье улица комменташ дӀасса язъеш хьайна. Там Муса пояснил один момент, что ты рвался к власти. Вот. С того момента, как ты начал это независимое расследование, это раз. Второе, что власть у того, у кого копейка или рубль в кармане, как-то он написал, я не помню, даг он точно. Короче, кисна сом долчун власть ю бохура цо. Это, насколько я знаю, Жамбулат финансировать еш ца вац, в отличие от его оппонентов Алияза Ирас, он так и ничего не ответил. Абдулла, смотри, то, что с момента расследования рвался к власти, во-первых, неужели в этой ситуации, когда у нас всё разрушено, а страна оккупирована, стремиться к тому, чтобы что-то изменить, исправить, это порицаемое действие, это первое. А второе, расследование, не я же его предложил, это расследование нам навязали. И у нас есть свидетели, как мы старались не принимать на себя эту ношу. Вот те, кто были в учебных классах Страсбургской чеченской мечети в этот день, этих людей достаточно много, и некоторые из них не являются вообще членами Барт Маршо. Они это могут засвидетельствовать. Мы не хотели на себя брать. Но тот же Эсбин Абубакар, который не является членом Барт Маршо, он настоял. Там Махаби настоял, который являлся префектом Щелковского района. Ещё там было несколько человек. Мы несколько раз отказывали даже в том, чтобы взять на себя эту ношу расследования легитимности этих трёх правительств. Нам настойчиво навязали его. И как он может объяснить, что мы вот сами начали там делать какое-то расследование, что у нас было стремление к власти, там, я не знаю, как-то опорочить их? Нет, нам поручили. Мы начали разбираться. И, естественно, если ты что-то изучаешь, то вопрос тебе проясняется. Так что никто нас в этом обвинить не сможет. И на самом деле сегодня, если кто-то способен понять, осмыслить суть, главную суть нашей вот этой проблемы, почему у нас столько лет всё не двигалось, всё, то есть был такой ступор, была политическая стагнация. И если у него есть действенные рецепты к решению этой проблемы, этот человек просто должен своими усилиями выявиться, правильно? Мы же не будем знать, что где-то дома сидит какой-то человек, который знает панацею от всех наших проблем. Этот человек должен проявиться. И сегодня мы в своё действие, если чем-то как-то проявляемся, все эти претензии к нам, они выглядят просто смешными. Под лежачий камень вода не течёт. Мы действовали, мы работали, и стремление к власти, вот, а тогда, ну, наши оппоненты, они что, не стремятся к власти? Не в этом ли заключается вот сама суть политической борьбы? Если у тебя есть идеи, каким образом их нужно реализовать, иначе, чем через власть. Но мы были согласны на то, чтобы был консенсус в обществе. У нас были предложения в 20-м году на конференции в Берлине. Я же выступил с докладом, где было предложено девять этапов развития вот этого межчеченского политического диалога. Предлагались определённые пути преодоления кризиса, консолидации всех политических сил с участием тех же самых трёх правительств, так называемых, в кавычках. Но они посчитали, что вот ихние претензии на эту сумму, такую власть, которая им, я не знаю, мерещится в снах, наверное, они не хотели, не смогли поступиться этой призрачной властью. Вот в чём всё это упёрлось. Если бы они посмотрели бы, да, у нас есть, если бы они имели бы смелость признать, да, у нас есть проблема, эта проблема называется так-то, её нужно решать так-то. Это, если бы у них была бы такая политическая воля, смелость признать то, что есть, вопрос давно был бы решён, ещё в те годы. И именно они виноваты в том, что эта ситуация зашла в такой тупик. И через вот какие усилия нам пришлось прожить, чтобы то, что они людей вгоняли в вот этот хаос, вот этот, все вот эти непонятки, разборки, то, что людям не нравится, людям не нужно это. Мы старались вот вести переговоры так, чтобы прояснить между нами всё это и выдать готовое решение народу, чтобы, ну, ради его же благополучия, чтобы они всего вот этого не видели, не слышали. И обвинять нас в том, что нам пришлось идти на это, в то время, когда они сами не оказались способны. Если бы мы это не сделали бы, не создали бы единой силы, всё так и оставалось бы. Что от того, что мы отошли бы в сторону, перестали бы существовать три правительства, или они что, сегодня перестали существовать? Какое-то из них сказало, что нет, мы прекращаем этот бесполезный, бессмысленный спор ради благополучия народа, мы готовы передать там свои полномочия или призвать народ к чему-то. Видели мы такие вот реверансы от этих трёх правительств? Вот хотя бы от одного из них, такого, скажем, самого благовидного, может быть, от депутатов мы такое слышали, которые не участвуют в никаких вот этих дрязгах, спорах. Но хотя бы от них мы такой шаг видели. Поэтому то, что сделано, это верный шаг, я в этом уверен, и это принесёт результаты в ближайшее время. И в этом тоже я, иншаллах, уверен. Давайте не будем торопиться, посмотрим, как будут развиваться дальше события. По крайней мере, мы с мёртвой точки всё это сдвинули. Жамбулат, кхин цхьа хаттар даийтинера. Хезий сан, хезаш ву? Ду, хезаш ву, хьала. Сан батарея вахьа ву шуна, цхьа 8% бен ца йисан. Мустафа, цхьа ши хаттар дина хьуна. ЦхьаӀ муха ду хьуна аьлча, Австри, цо хьан ма-аллара, олуш, Австрера ваша, Муслим Австри, нет, Украинера ваша боху цо, Украинера цхьа ваша ву бохура цо чувоьлла, Муслим Австри аьлла. Цо, иштта, мила вара, Идигов, президиум, цуьнан гонахь долу деза бохуш, иштта призывать деш вара боху. ТӀаккха хьо хӀун аьлла боху, тахана хӀун ойла ю хьан, цуьнца цхьаьнакхета веза а, ца веза а, хотя ахь жоп делла моьттуш ву со, но цуьнан хаттар иштта ду хӀинца, цхьаьнакхета деза, цуьнца цхьаьна барте даха деза, ца деза аьлла, тахана хӀун ойла ю хьан боху цо. Гумс, со нахаца дерг суна билгалдаьлла дукха хан ю, оцу Муслим, ас лоруш стаг ву иза, и санна муьлхха а вай нохчийн къоман юкъара, ма нохчийн къоман дуьхьа къахьоьгуш болу нах ас лору. Церан дехар дуьхьа со-м цига ваха дагахь вара ас, телефонаш йиттира иза Ӏаяддиг. Телефоне хьаоьцуш вацара. Юха, селхана чохь хилларг, церан чат чохь хилларг, наха дехаш дина чу вахана вара цига, цхьаъ безам боцуш ма-дарра дийцича. ЖовхӀарс ма-аллара дона, желание нет, а необходимость существует аьлча дайна, вай вежарий дуьхьа дона. Чу вахча чохь цара сийсара хӀоттийна кеп а шуна массарна а гина а ю. Цундела сан бакъдийча кхин шуьга дехар ду сан, соьга ма дахьара ши дехар, шу дуккха а ду, вай нохчийн къам доккха ду. Шу хӀоранна а дона лерам беш, шу хӀоранна а дона, и лаам вайгахь буй гойтуш, царна тӀеихна а вер вац со дона. Цаьрга юха-юха дона, сайн тӀехь дона, и дапха даккхийтина а вер вац со дона. Иза эрчо яра цара сийсара динарг дона. ТӀаккха со адам ду, хӀара хӀума цӀа дича дона, кхечарна и масал ган а, тоа а дезаш ду аьлла хета суна дона. КхидӀа тхайн болх бан дона, тхайн хан ца йоуьйтуш, тхо маьрша дитча, и дехарш кхидӀа а ца деш. Шаьш дахь цу нахе дехарш де, вай дӀа а аьлла-кх. Массо а тӀе а гулбелла, барт хуьлуш хуьлу, тӀаккха цу бартах вай юхадеӀаш гахь, тӀаккха бехке ду вай дона. Церан шайн барт хила а ца хилла, хӀара цхьа дадолийна дала гӀуллакх сеца а ца деш дона, догӀа а ца деш. ХӀинца баха дезаш дац и барт бан дона. Хетахь, 6-7 шо хьалха дона. И долийначу хенахь, тахана санна адамо сагатдинехь бакъахьа дара, ну, цу хенахь адам сема ца хилла, понятно, тӀамо. Цхьа жима адам самадаьккхина дона. ТӀаккха тахана самадаьлла хилча, цхьа жима кхоьге, шаьш и дехар далле, хӀокхул хьалха хӀун дина те, нах хӀорш хӀун лелаш бу те, жима хьовсийша. О, баьхка когаш ю, цхьана метта когаш ма беттийтинаш тхоьга дона. Уьш эрна буй гуш хилча дона. КхидӀа тхо дӀадаха дита, Дала мукъ лахь, вай къоман къонах пайда хир. Джамбулат, кхин тӀаьхье цхьа хаттар до аса. Ассаламу алейкум, вопрос Джамбулату боху. Джамбулат, обращалась ли организация «Единая сила» к европарламентариям или правительствам европейских государств с просьбой пересмотреть отношение к чеченцам в Европе, перестать выдворять их из европейских стран? Если нет, то есть ли такая возможность обратиться с открытым письмом? Ведь даже на съезд чеченцы не могли приехать из-за отсутствия документов. Ам и хаттар ду-кх. Гумс, как раз-таки недавно ко мне обращались с этим вопросом журналисты. Я сказал, что у Европейского Союза нет выработанного механизма, определённого выработанного механизма именно по чеченцам, по проблеме чеченцев. Мы знаем, что даже вопреки судебным решениям высших судебных инстанций у нас люди выдворялись с европейских стран, передавались в России, где они подвергались там пыткам, некоторые исчезли без вести. И это проблема, которая требует выработки определённых механизмов для её решения, для особого подхода к изучению именно нашей ситуации. С этим мы готовим документы. У нас были определённые шаги предприняты в разных странах. Но не скажу, что сегодня у нас уже есть как бы всё сделано. Процесс, это всё в процессе. Это то, что не ушло от нашего внимания. И мы вот именно в этом направлении в первую очередь сегодня работаем, именно в этом направлении, в первую очередь. Потому что если мы не можем защитить своих сограждан здесь, в Европе, что уже говорит о том, чтобы как-то решить, постараться решить вопросы всего чеченского народа, который находится под оккупацией. Да, у нас наиболее стратегически важная цель — это деоккупация, но здесь и сейчас нам также важно защитить своих соотечественников. Поэтому мы работаем тоже в этом направлении. Это не просто голословное заявление, у нас уже есть подготовленные документы и отправленные в нужные инстанции, и есть прошение о проработке этих механизмов. Жамбулат, и очень важный вопрос, ну, потому что аренца болу нах чӀогӀа шуна чу дог диллина шух, цхьа опора йолуш иштта Ӏаш бу шуна уьш. Поэтому массо а агӀо дац, шайн аьтту болчу агӀо иза вопросана аша максимум внимание уделить йича, шу аудитори хаза нехан санна шорлур ю шуна, Дала гӀо дойла шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Абдулла, вистхила мегий? Абдулла, Дела реза хуьлда, Асадулла, ас хӀинца ши дош аьлла, ас Абдулла хьокъехь. Вай хӀинцалц до сих пор у нас были вот ситуативные реакции, мы реагировали на уже сложившуюся ситуацию. Мы сейчас намереваемся разработать механизмы, которые нам позволят уже, но, да, скажем, до того, как ситуация образуется, чтобы у нас уже были выработаны механизмы предотвратить вот такое развитие событий. Мы боролись уже с существующей проблемой, старались там через адвокатов, но это всё не действенно. Мы несколько процессов проиграли. Поэтому нужен такой подход, чтобы была переоценка в отношении нашей ситуации. Именно вот на это мы сейчас делаем уклон. Цхьа хаттар дан мегар дарий? Абдулла, вистхилийталахь. Абдулла, вистхилийталахь. Папу аьлларг вуй, ваша, хаттар де, Джамбулатага хьайн хаттар делахь, со цхьа момент йийца валар, Идриго лаьцна дуй хьуна, цундела со тӀаьхьа вистхир ву. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Джамбулат, сан хаттар муха ду хьуна аьлча, хӀинца мораторий нисдиира-кх, дӀасаьлла ма ала, иштта тергал ма бе аьлла. И яздинчун вай уже дӀасаьлла аьллачун хӀун ду вай, дӀайоккху вай, е цара шайгара дӀадаьккхичарна тӀаккха дӀайоккху вай. И момент уточнить ян гӀертара сан, юха уже яздина дукха хӀума ду, аьлла хӀума ду, тӀаккха наггахь ошибкаш исправить еш, отредактировать еш моменташ хуьлу, отредактировать е вариант ю вай бара сан, вообще дӀаяха бара и выпадаш. И дара хьуна сан хаттар. Ну, бакъдерг дийцича, тахана цара харцонца вайна тӀе цӀе кхуллуш яздина долу постановленеш, хӀун ю хӀара, прокурорский, Багашевский, да, мичахь ву, мила ву ца хууш волу фантомный прокурор, уьш ша дӀадаьхна а дац. Цига вай вежарий ду хьуна, Сайд-Ахьмад уьш тӀе а бахана, цаьрца ваха а хевшина, эцу вовшех куьйгаш деллачул тӀаьхьа дац уьш дӀадаьхна ду хьуна. Иза бакъдийцича йоккха эрчо ю, делахь и церан шайн гӀиллакх ду хьуна. Иза цара гайтинарг шайн юьхь ю. Ахь дӀаяьккхахьа ахь яьккхинарш ду хьуна, Дела шен дуьхьа ду хьуна. ДӀаяхахьа уьш чуьра ду хьуна, мела хир бу хьуна. Аса, со волчу дукха яздина ма дуй цигахь, тӀаккха цигахь муха дара хьуна, в личке дукха дӀаса аьлла оха, публично ца аьлла, в личке дукха дӀаса аьлла, цигахь юхаваьллачунна аьлла, цундела хьан дехар чӀогӀа цхьа новкъа хета суна, мелла цара дӀайохуш ца хилча, иштта дӀа ца йохуш хӀитта мегар дац уьш. Цара дӀаяьхча, ас дош ло кхунна уьш дӀа а яьхна, цара шайн дешнаш юхаэца, ас сайн дешнаш юхаэца, ас чӀагӀо йо кхунна, цул тӀаьхьа Ӏа тӀара кхиберш буй, Ӏа ца Ӏаш берш. Уьш кхайкхо Ӏа тӀе аьлла. Юхабовла и так далее. Иштта цхьа дехар дара-кх сан, цара дӀаяххалц ма яхийтахьа соьга, айса яздинарг. Казбек, хьажал, хьуна хаьа ду хьуна, хьан хьайн тӀом ма буй цаьрца дӀабоьдуш. Ас хьоьга дехарш тахана бакъдерг ала декхар ву-кх хьо ду хьуна. Ас хьайга мел дехарш дина хьуна хаьа. Ас аьллачохь ладийгӀан меттигаш ю, ла ца дийгӀан меттигаш ю ду хьуна. ХӀунда аьлча хьайх лично хьакъ аьлча кхуза Ӏа тӀийна-кх со, ас аьлча юха-юха цара кегавеш, цара дуьйцург цхьа кӀезиг хӀума дац, цара дуьйцург суна чӀогӀа новкъа ду иза. Ну, хьайн доьзал хьакхалуш хӀума ду, Делан дуьхьа вуьту со, сан ненан хьакхалуш хӀума ду аьлла, меттигаш суна дага йогӀу Ӏа. Ас хьайга дина дехарш хьуна дага догӀу. ХӀинца ахь соьга хаьттина хӀокху нахана юкъахь, ас хьо юха тӀаккха дӀабаккха ду хьуна. Цара хӀуъа динехь Дела шен дуьхьа ду. ДӀаяхахьа уьш, Казбек. ДӀаяхахьа, цул тӀаьхьа цара шаьш дийриг церан гӀиллакх хир ду-кх, церан юьхь хир ю-кх иза. Бисмилла, Дела шен дуьхьа, без никаких предварительных условий. Цхьа хӀума доцуш, деккъа сан дуьхьа а доцуш, нехан дуьхьа а доцуш, Дела шен дуьхьа ду хьуна, вайн юкъара хӀума дӀадалийта, дӀаяхахьа. Кхин цхьа хаттар уточнить дайтахьа соьга хӀинца. Ладно, ас доцург цигахь аьлла дац, сайн дахарехь ца аьлла ас доцург дерг бен. Ну, суна 100% ас хьуна, любойчунна юьхь-дуьхьал доказать дийр долуш хӀумаш ду уьш. И сайн билггал крыса дуй хууш. Крысах лаьцна, крыса билггал доккхуш. И сайн цхьа хаттарш уьш дӀа ца дохуш, Ӏа тӀе мегий со? Суна ахь дуьйцург специально вайн юкъахь питанаш дан чу ваийтина саг велахь, саг елахь, ас цунах лаьцна яздинарг цхьа дӀадаьккхича, мелла цхьа вайн зене аьлла хета суна, вай деш болу балхана, дӀаса ас йина йолу Ӏиттарш ас дӀайогӀу къамел доцуш. Ӏиттарш дӀаяхахьа ду хьуна, факташ тӀаккха Ӏадитахьа, факташ, масала, хӀума ца бахь, факташ дӀаяхахьа, цара шайнаш шаьш доцург дийцинарг дӀадахахьа, хьайн факташ дӀаяхахьа ду хьуна, дӀадаьккхина иза ду хьуна. Дика ду. Дош ду-кх. Со велла шу. Дела реза хуьлда. Делахь, хӀуманна хала дуй хаьа суна дона, дуккха болчарна хӀума тахана ца олуш хӀума ма ца дитиний дона, сий тӀе кхийдаш дона. И хӀумаш вай девза вайна, ваьш девза вайна дона. Тахана цхьацца хьелаш сецош ду вай. И хьелаш хийцаделлачул тӀаьхьа дона, вай лелан дерг хаьа вайна. Ша тӀехваьллачо, ша доза хадийначо шен ойла йийр ю-кх дона. Цхьана ас соьга ладугӀучу нахе дӀабахьа дона. Шен ницкъ кхочург дуй, нехан нах вайга ас нислур бац, но стаг ша шен карахь дерг дан йиш йолуш ма ву иза дона. Цундела и дар доьху ас дона. ХӀинца Казбекас хаьттинчунна кхин цкъа боху ас дона. Суна ца евза шу деталаш, аша хӀун дина, ца дина, ахь муьлханаш муха ю. Ас общем дӀааьлла дона, хӀара сацаде. Вайгара гайтар сацийний, хӀара вайгара даций, хӀара питанаш дона. Тахана вай цу юкъа хьекхадо дела. Деталаш кхидӀа дерг шайна дика хуур ду шуна. Вистхила мегий, вежарий, хӀинца? Вистхила, Асадулла. Вай хӀинца дийцаш долу хӀума изначально, да, вайга цхьа жимма дуй хьуна, цаьрца цхьа, и хӀун ю, интернет чухула дийцаш долу хӀуманаш, оцу чухула дӀаалар, хьаалар дуй хьуна, атта хуьлу, юьхь-дуьхьал кхеташ дуй хьуна, иштта къамел ца дуьйцу, цхьаммо а ца дуьйцу, я дийца лууш а дуй хьуна, дийца а ца ло и дуй хьуна. Цундела иштта долу хӀуманна дуй хьуна, вай Джамбулатас ма-аллара дуй хьуна, вай лардалар дика ду, вай цхьа а къастам ца бало, вовшийн тӀекхочуш а дац вай. Дукха цо дуй хьуна, нерваш массо а агӀор дуй хьуна, адамийн дуй хьуна, метта йогӀу хӀаллак ву дуй хьуна, тӀаккха хала ду и хӀума ца леладар вайна волехь ду аьлла хета суна иза. ТӀаккха со ала лууш верг хӀун дара хӀинца, Идиговах лаьцна и хазана, иштта вистхуьлуш хӀума дуй хьуна, девзаш вацара со. Джамбулат цхьана дийнахь церан цхьа чат яра, оха Telegram чохь. Джамбулат чу а дахана, иштта дистхуьлуш хӀума дийр дара вай аьлла, ас аьлла ду-кх Джамбулатига дуй хьуна. ТӀаккха иза чу а веана, оцу чохь кхиболу вежарша аьлла хир дара цуьнга. Я оцу чу а веана, сайна хьагина долу хӀума боху ас дуй хьуна. ТӀаккха элементарно дуй, цхьа, хӀун олу цунах, цхьа этикет хуьлу-кх дуй хьуна, разговор этикет олу цунах, хӀун олу цунах иштта цхьа. И хӀума а дацара дуй, Джамбулатага цо ца олуш хӀума ца дитара, нахана юкъахь дуй хьуна, воккха стаг а ву иза, тӀаккха воккха стаг дуй хьуна, вайна юкъахь къаьстина дуй хьуна, хьекъал долуш, вистхила хууш, адам сий тӀе ца кхийдаш, жима вара аьлла дуй хьуна, цуьнга хӀу-хӀу дӀа а олуш дуй хьуна, хилла дац-кх дуй хьуна. Оха воккха стаг ву дуй хьуна, жима верг шеца эвхьаза ваьккхаш дуй хьуна, эвхьаза ма волий дуй хьуна. Массо а ца волехь, эвхьаза вовруш верг волу вайна юкъахь дуй хьуна. ТӀаккха цхьа хӀуманна дуй хьуна, харцо а йина, харцо боху хӀун ду, цхьаъ дала а даьлла, дов а дина хьуна, хьо човхаварах ша дуй воккха стаг. Но явно дуй хьуна, цхьа хӀума хьуна тӀе хьан сий тӀе а кхийдаш дуй хьуна, сказочник, харцдерг дийцаш вуй хьо цуьнга, вообще цуьнга ала а ца олуш, хӀума а ца дитара дуй хьуна, Джамбулатига дуй. ТӀаккха кхийтира-кх со, Делахь дуй хьуна, оха адамо дуй хьуна. Тахана депутаташ, парламенташ, массо а хӀума а дуьйцу кхара. ТӀаккха нехан къоман хьалха дуй хьуна, цхьа къамел деш а бу хӀорш дуй хьуна, но элементарно дуй хьуна. Цхьа къамел дан а дуй хьуна, и цхьа а агӀор дуй хьуна, шех дика представление ца кхоллалийтира-кх цу адамо дуй хьуна. Хац дуй хьуна, цо кхечахь муха дан къамел, муха, хӀун леладо цо дуй хьуна. Но оцу чат чохь а дуй хьуна, чӀогӀа дика ца гайтира цо дуй хьуна. ТӀаккха суна ца хаьа, вежарий, дуй хьуна, иштта дага юха-юха дуй хьуна, цу ас хӀунда дуьйцу? Цуьнга юха, цуьнга тӀе а ихуша, цо барт байтий, дистхилийти бохуш долу хӀума чӀогӀа генахь ду аьлла хета суна дуй хьуна, и ца баьхча а дика хир ду. Иштта и аьлла ас. Политкорректность олу. Иза, масала, шен оппонентана цхьа догара цхьа новкъа хӀума шегара ца далийта, политкорректность гал ца ваьлла. Вежарий, и отсутствие политкорректности хуьлий, нагахь санна цо иштта къамел да дац, цхьана ваша а ца веш, цхьаьна сий тӀе кхийдаш, кхидерг деш, это отсутствие политкорректности. Со галваьлла, нисвелаш. Вежарий, и вай буьйцуш болу, хьехош болу нах уьш в своё время Аслано кхетачун кхетала определить бина нах бу-кх уьш. Суна хетарехь, кхин цаьрга цхьа хӀума ждать дан, цаьрца цхьа хӀумаш обсуждать дан, цхьа хӀума тӀебахка попытка йина, цара подтвердить йина шаьш муьлш бу, я думаю, просто нужно не забыть, и всё. Алла реза хуьлда, валлахӀи, биллахӀи, бина-кх Асланца ма-дарра, шен-шен цӀарца охьа бийцина уьш. Вежарий, кхин хаттар шу дацахь, Жамбулат Нохчий-Махко вистхилина дӀаерзор ю вай, иншаллахӀ. Вежарий, аса Нохчий-Махкочуьнга дӀало дош, и воккхаверг ву, хӀара хӀума дӀадерзош. ТӀаккха Нохчий-Махко тахана ахьа, хӀинца аса бина кхайкхам буй, цу тӀе ахьа ала лаьара суна, ахьа кхайкхам бан а лаьара суна, воккха ву. Вай хилларш, лелларш а дона, вайна хаьа муха хилла, муха лелла. Цхьана агӀор муьлхха девина ву, стаг юкъаоза ву. ТӀаккха хьо цхьа кица ду ас даим далош, хьо дехьабер тӀе хьуна вала лиънехь, хьо тӀада а ца веш, цу чу дехьа валур вац хьо дона. ТӀаккха дехьабер тӀе хьо вала везаш хилча, хьашт ду-кх и, необходимость ю-кх и дона. Вайх и боьхалла ца леташ ца йисна и дона, дӀа олуш, схьа олуш дона. Бакъ ду, вай тӀехь доцург вайна тӀелетар дац. ХӀокху аша доцург дийцина аьлла. АлхьамдулиллахӀ, Далла бу хастам, хӀокху аша доцург дийцина аьлла хьагайта вайна хӀума дац, вайгара и Дала ца далийтина. ХӀинца муха делахь а, аса дӀа аьлла долу хӀума, и аьлла ду шуна, юххехь болу накъосташ ладугӀур дуй хаьа суна, кхин дехьа-сехьара вайх дог лозучара ладогӀа а луур ду суна, лардан а луур ду суна иза. ТӀаккха ахьа Нохчий-Махко цунна дерг тӀе а аьлла, хӀара дӀадерзича дика хир дара дона. Дика хир ду, Жамбулат, цу тӀе ала кхин хӀун ду. Ахьа аьллачунна реза а ву со, Дала мукъалахь. Вай ца девлча денна бен, и по факту хьахор вац кхин. И я уьш цхьаллиг цхьаъ. Дуьйцучу хенахь хилларг-лелларг дийцина, доцург тӀаьхьа ца кхоьллина, Дала мукъалахь. Ткъа хӀокху чат чохь даимна и низам ларда а гӀиртина вай. И лардеш а хӀара стен тӀе долу гуш ду вайна, цундела Жамбулата бина кхайкхам тӀехь вай совцар дехар ду сан шуьга массаьрга. ТӀаккха долу хьал ца дийцуш дойр дац вай, но цу хьолехь цхьаллиг цхьана де, Дала мукъалахь, сий тӀе а кхийдар дац, тӀаьхьа йоцу цӀе а кхуллур яц вай. ТӀаккха и кхуллучарна шайна хир ду и, тӀаккха ладугӀуш болчарна а гур ду и, хьан хӀун леладо. Вай Делан шен дуьхьа вайна ала хӀума дуьтур дац. Цу тӀехь дерзадо ас, АллахӀа нийсонна тӀехь нийсадойла вайна, бакъонна тӀехь чӀагӀдойла вай. Амин. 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 Жамбулат, кхин вистхуьлу ца гӀур? Кхин дийца хӀума дац тхуна. ДӀадерзо мегар ду хӀара. ДӀаерзаеш чат тхуна. Дика дала, Жамбулат, хьадика хила тогда. Вуьйцу декъала йогӀуш. Салам алейкум. Вежарий, АллахӀ реза хуьлда массарна, АллахӀ Дала бакъо тойойла, харцо эшайойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух.